あ、入った入った。皆様ごきげんよう。みのみずきのやねら配信へようこそいらっしゃいました。Good evening, ladies and gentlemen, students. Thank you so much for being here, and I'm truly sorry for being late. I kind of just finished work like 30 minutes ago, and I had to eat dinner, and I had to feed little lady, and I had to edit my shorts, and I'm here though. So I hope you can forgive me. ということで皆様ごきげんよう。本日ちょっとね、5分遅刻してしまったんですけれども許していただけたら嬉しいです。ちょっとメイド業が忙しくって、以前ね、ちょっとだけ申し上げたんですけど、私実は、今年から諸事情がございまして、フリーランスメイドになりまして、なのでね、残業とかないんですよ。私のさじ加減と言いますか。なので、ある意味、忙しいのは本当にありがたいことなんですけど、ちょっとこういうことがあるようになってしまったので、ちょっとちょっと今後、なんていうの身の振り方を考えないといけないなと思ってるんですが、本当に申し訳ないです。Yeah, so I just want to let you know that I'm really sorry. I don't know if I mentioned this before. I think I did a couple of times, but due to my depression and my mental state, I have been I started to be a freelance maid this year at the beginning of this year, so I don't really work for anybody. I work for myself, but which makes me have to make my own schedule, and I try to get as many work as I possibly can because I need to, build up more better reputation and everything. And so I don't really have overtime because I don't, you know, there's not really an idea of overtime when you are a freelancer. But again, I'm going to try to balance things out a little bit better. But again, sorry for all the being late to streams in the past few months. なのでね、ちょっと、過去数ヶ月、結構いろいろ遅刻とかしてしまって申し訳ございませんでした。ちょっと今後ね、本当にもうちょっと、特に来年から一旦、今年が終わったら、ちょっと休みを取っていろいろ考えようかなと思ってます。はい。ということで、ハッキーさん、デルフィナさん、セラさん、カソダニさん、たまきさん、ハバナさん、ごきげんよう。Welcome, welcome, welcome. 葉桜とまて聞いてありがとうございます。Hello, 先生。Going to be watching while I'm cleaning my sneakers. Oh, that sounds nice. I don't really wear shoes because I don't have to. So it intrigues me when people say that they do things that I basically don't have to or haven't. It sounds interesting. Okay, so お、聞こえますか？今日 BGM どんな感じ？ How's the background by the way today? Is it okay? いい感じですかね？ So what happened was that there was 13 people in this mountain villa, and one of them sadly ended up being killed. The one who was killed was the manager of this villa, and we are going to have to figure out who did what, who's the murderer. People inside this villa doesn't really believe that one of them is a murderer or anything. Like, they just think that there's a murderer roaming around the villa and everything. But I personally think somebody inside this group is actually the murderer. ということで、昨晩何が起こったかと言いますと、こちらの山荘13人、合計13人人がおりまして、うちの1人が殺されてしまいました。その殺された方っていうのが、こちらの山荘の支配人といいますか、マネージャーの、方で、めった刺しにされ、片目をくり抜かれて、結構残忍な殺され方をされてたんですけど、その犯人をね、多分今から探す感じになると思います。この残りの12人、生きてる12人は別に自分たちの中に犯人がいるとか、なんかみじんも持ってないみたいで。でも私は普通に考えているだろうって思ってます。リーダーさんごきげんよう。ジェイカさん、アンニョ、welcome, welcome. Okay, so we're gonna load the game. Load game. So the main character and his party of three, the wife of the manager who was killed and the female staff, went around the first floor to check if everything is safe. We went into the manager's room to figure out that a vase was missing from a glass case.
So that's the only thing that we found that was odd and off, and so we're gonna continue on from there. 昨晩何が起こってたかと言いますと、昨晩の最後のところね、最後何をしてたかと言いますと、主人公、私、メイドくん男性なんですけれどもね、と、奥様、殺されてしまった支配人の方の奥様と、もう一人、女性のスタッフの方、3人で、1階、こちらの山荘の1階を探索してまいりました。で、その1階を探索したところ、別に変わったところは何もなくて、ただ一つ、あれって思ったのが、支配人の方のコレクションの一つである、壺がなくなってた。でもそれ以外何も変わったところはないって感じでございました。はい。では。Okay, we're gonna continue on. すでに2、3組は戻ってきており、彼らはラウンジの椅子に座って待っていた。Okay. 2、3回組ね。2、3組じゃなくて2、3回組。Oh, so this villa is 3 stories tall. この山荘3階建てなんだね。OK。なんか4階とかあるのかなとか思ってたんでね。3階いいですね。私ね、将来ね、3階建てのお屋敷が欲しいの。でもマイホームって高いんでしょ？高い。私、集合住宅無理だからマイホームが欲しいんですよ。お屋敷欲しいんですけど。とりあえずね。彼らはラウンジの椅子に座って待っていた。the party who went to look if there was anything odd on the second floor and the third floor was already back and they're sitting at the seats in the lounge. しばらくすると玄関の方から外の探索組も帰ってきた。As we waited a while, the last team that was looking around outside also came back. 皆さんお疲れ様でした。Good job, everybody. それでは我々のチームから報告します。Our team will go first and tell you what we found. 自分たちは3階を調べてきました。We went around the third floor and 3階には僕とゆりさんの部屋、客室と配電室があります。On the third floor, there's my room, Yuri-san, the female staff's room, the guest rooms, and also the electricity room. The room that has all the electricity cables. ゆりさんは女性スタッフの方のお名前ですね。3階は僕たちスタッフとメイドさん、ジンさん、ゆずきさん、みおりさん、ことはさんの7人が5つの部屋を使っております。The third floor, is being used, divided by 5 rooms. Us, the staff, Mr. Meido in this case, Jin, Yuzuki, Miori, Kotoha, and all, total of 7 people. まず自分たちスタッフの部屋とお客様方の部屋を確認しましたが、特に不審な点はありませんでした。First, we went around the staff room and then the guest room, but we didn't find anything odd. 次に配電室なのですが、やはり電話線と思わしき線が切れていました。これが大切ですね。主人公電話してましたからね。時系列が結構はっきりしてるかもしれない。いつ切られたっていうのがね。And then we went into the electricity line room, but it turns out that the phone cables were cut off. ゆずき切れていたというより誰かに切断されていたというのが正しいです。It is a lot more clear to say that it was cut off by somebody rather than it was just ripped off or like cut. あれは明らかに人為的なものによる切断でした。It was definitely a man and its power that did it. It didn't happen naturally. 風間さんの話す途中にゆずきが大事な補足を入れた。これは失礼しました。Excuse me, you're right. その通りです。おそらく犯人が電話線を切断したのでしょう。I believe that the criminal, the murderer, decided to cut off the phone cables. 最後に外の非常階段を調べましたが、こちらは特に不審な点はありませんでした。We went to the emergency staircase at the end, but we didn't find anything odd about that place either. ポジティブに考えると3階に犯人が潜んでいることはなく、ひとまず安心だが電話線が切られていることから、犯人は3階の配電室に一度は足を運んだということが分かった。To think about things positively, it turns out that there's no murderer on the third floor, but considering the fact that
the electricity pole, the phone cable, was cut off. It also means that the murderer once decided to travel all the way to the third floor himself or themselves. 犯人がいつ電話線を切ったのかは知らないが、昨晩俺は無防備にも酒を飲んだことで気分がハイになり、すぐには眠れず、ゆずきの部屋に行こうとしていたが。I don't really know when he decided to cut the phone cables, but I remembered that I got a little bit too high from alcohol last night, couldn't sleep, and I was about to end up going to Yuzuki's room. 改めて考えると背筋がぞっとした。I shivered and thought to myself that I'm really glad that I didn't do it. 犯人と鉢合わせでもしていたら、俺は今、この場にいなかったかもしれない。If I ended up encountering the murderer, there's a chance that I'm not here. I wouldn't be here. 風間さんが報告は以上ですと言ったことでバトンが次のグループに回った。風間さん said that's it, which allowed the next group to start talking. ジェンが、2秒ほどどのチームが話すか注目が起こったので、俺が話そうとしたらジェンが口を開いた。There is a few seconds of silence, and which led me to think that it should be my turn to talk, but Jin started to talk first. 俺らは2階を隅々まで調べた。When we went around the second floor. 2階は瀬戸川さん、篠崎さんの部屋と食堂、それから映画部屋がある。On the second floor is the room of 瀬戸川さん and 篠崎さん, on the restaurant, and also a movie theater, a little theater room. 全部回ってみたが、侵入者は見つからなかったし、特におかしな点もなかった。We went around all of it, but we couldn't find anybody, nor found anything odd about it. ジンはそう言うと以上と言い、隣の班に視線を向けた。それと同時に外の探索班が話し始めた。Jin said that's it, and looked at the next team. At the same time, the team that went outside started to talk. 僕たちは3人で外を手分けして調べてきました。We three went around. 手分けしたの？お前らなんで？ We three went around different ways outside and looked. そしたらこんなものが見つかったんです。And we ended up finding this. そう言うと、篠崎さんは立ち上がり、玄関の方から黒い布みたいなものを持ってきた。篠崎さん said so, stood up and brought a black cloth looking something from the front door. 彼は持ってくるとラウンジテーブルの上には置かず、テーブル横の床にどさっと置いた。As he brought it, he didn't put it on the table, but ended up putting it on the floor next to the table. みんなは置かれたものに釘付けになった。Everybody stared at what he came with. 怖ー。びっくりしたー。なんだこれ。普通に写真が怖い。Gosh, this photo is a bit scary. 黒い布みたいなものの正体は黒色のローブだった。What appeared to be a black cloth was a black robe. そしてその隣にあるのは般若のお面だった。And right next to it was a mask of Hanya. Hanya is a Japanese traditional mask of a demon order. 河本、私たちは3手に分かれて各エリアを調べた。Okay, I think this is a bit sus. I mean, imagine, even if they're like all men, it's still really dangerous to go around when there might be a murderer. One of them might be it. いや、だって普通におかしくないです？いくらね、全員男性とかだったりしたとしても、殺人犯が外にいるのに一人ずつ行くって絶対おかしいから、この中の一人が犯人なんじゃないでしょうか。知らんけど。向井さん、Hello, welcome. 私たちは3手に分かれて各エリアを調べた。河本さん said, We went around 3 different ways. 地図で言うと篠崎くんは駐車場付近のエリアで、私はバー周辺のエリア、瀬戸川くんは井戸周辺のエリアだ。According to the map, 篠崎くん went around the parking lot, I looked around the bar, and 瀬戸川くん went around the well. There's a well. 井戸怖い。そしてバー付近の林で私はこのローブとお面が埋まっているのを発見したんだ。And it was around the forest. It was around the bar. It was when I was in the forest around the bar that I found this robe and
this mask being buried in the ground. 最初は人が埋まってるのかと思い二人を呼んで掘り起こしてみたら、人ではなく物だったからひとまず安心したよ。When I first saw it, I thought that there was a human being underneath the ground, and so I called the two, and we ended up digging it out. At least I'm glad that it wasn't a human being. しかしこんな不気味なものが埋まっていたとは犯人が捨てていったものなのだろうかね。But I can't believe that there was this scary of a thing underneath the ground. I wonder if it's the murderer that left it. でも普通に考えて、私が犯人だったら絶対証拠隠滅のために適当に物置いていかないと思うんですよね。絶対隠してる。あ、でもそっか。この中に犯人いるんだったら、持ってた方がおかしいか。なんでもないですよ。河本さんの考える通りで間違いないでしょ。I'm pretty sure what 河本さん is saying is right, 瀬戸川さん。それらは見たところ捨てられてそんなに時間が経ってないように見えました。As I looked, it didn't look like it was left there for a long period of time. そのローブとお面は The robe and that mask. どうかしましたか？ What is it? さっき探索で見落としていましたが、そのローブとお面は夫のコレクション室にあったものです。Yes, I didn't realize when we went around, but that robe and the mask was what was inside my husband's collection room. ローブは夫が昔ハロウィンの仮装の時に使っていたものです。The robe was once used by my husband, for as a Halloween costume. なんでお面はペンションを開業したばかりの頃、夫が玄関前に飾っていましたが、不気味でペンションのイメージダウンにつながると私が考え外したんです。That mask was at the front door when we first opened the pension. I mean, the villa, but I thought it was a little bit too creepy for it to be a decoration, and I thought that people might not come because of it, and so I took it down. 外してからはコレクション室に置きっぱなしにしていましたが、Once I took it down, it has been left in the collection room for a long time. それがなぜ外に？ But why was that lying outside? 浅野さんの私物だったことで篠崎さんはめぐみさんにそれらを引き渡した。Now knowing that all of these once used to belong to Asano-san, the manager who was killed, 篠崎さんgave めぐみさん the wife all the things. 俺はめぐみさんの発言に違和感を覚えた。I found something odd about what めぐみさん said. 確かにローブはハロウィンの仮装で着ていてもおかしくないし、県西部に住む、島根県民は般若のお面を玄関に飾るとどっかのテレビ番組で見たことがある。It is true, it's not really odd if one used a robe as a Halloween costume, and I also have seen once on a TV show that on the west side of Shimane Prefecture, they do decorate the front door with the Hanya mask. 浅野さんが島根県出身の人なら何の違和感もない話だが、問題はそこじゃない。If Asano-san is from Shimane Prefecture, that shouldn't be that big of a problem, but that is not it. 探索で見落としていた。彼女はそう言っていた。She said that she didn't realize when we went around. コレクション室に入った際、ショーケースが割れていて、青い壺が盗まれていたのに気を取られていたとはいえ。Maybe we were a little bit too focused on the fact that the glass case was broken when we first went into the collection room, and into the fact that the blue vase was stolen, but これだけ目立つ衣装を盗まれていたのにもかかわらず、なぜめぐみさんはそれに気づかなかったのだろう。But it is true that such interesting looking thing was missing. I wonder why めぐみさん didn't realize that it was gone. 俺の考えすぎか？ Am I overthinking? それともどうでしょうかね。俺は、顎に手を当てて、そんなことをしばらく考えていたが、いつの間にか俺の番にバトンが回ってきたので、とりあえず俺は探索の報告をすることにした。I was thinking to myself a lot of things, but it turns out that it's our turn to tell them what we found, so I started to talk. 俺たちの班は1階を調べました。
Our team went around the first floor. ほとんどの部屋は変わった点がなかったのですが、バー以外に浅野さんの書斎が荒らされていました。Most of the rooms didn't have anything odd about it, but aside from the bar, Asano-san's office was being was kind of destroyed, was trashed. そこにあったローブと仮面だけでなく、壺もなくなっていたんです。It wasn't just the robe and the mask that was gone, but also a vase. すると犯人はやっぱり強盗か。Does that mean that the criminal, the murderer, was a thief? 篠崎さんが言う通り犯人は強盗で間違いないだろう。Just as 篠崎さん said, it should be true that the criminal, the murderer, was a thief after all. 犯人は深夜強盗に入り、浅野さんを襲って部屋に侵入し、壺を盗んだんだ。The murderer went in at midnight. He attacked Asano-san, got into his room, and took the vase. I don't think so. Criminal Minds told me something different. 私、クリミナルマインド何週もしてるんでわかりますよ。それは嘘です。ああいうオーバーキルはね、人に恨みがないとしないんです。That kind of overkill, like gouging out one's eyeballs, wouldn't happen unless the murderer knew him personally, 浅野さん。ジンが言ったように、おそらく犯人は皆が寝静まった深夜帯にバーの窓から侵入し、浅野さんを殺したのだろう。Just like Jin said, it is quite possible that the murderer came in at midnight through the bar and killed Asano-san while everybody was asleep. その後、浅野さんを殺害した犯人は彼から鍵を奪い書斎に侵入。And after that, the criminal, the murderer who killed Asano-san, stole the keys from Asano-san and went into the office. 犯人はコレクション室に入り、ショーケースを割り、青い壺を盗んだのだ。He went into the collection room, broke the glass case, and stole the vase. そして犯人が去った後に一本橋が崩れた。And it was after the criminal that left that the bridge was broken. これがおそらく浅野さん殺しの全貌だろう。いや、甘い。もうちょっと考えた方がいいんじゃない？さすがにね。This is probably what happened, when 浅野さん got killed. まあ、橋が崩れる前に犯人が去ったというのは俺の願望でしかないが。Well, it is true that it is just my hopes that the criminal has left before the bridge has collapsed. それで犯人が盗んだとされる壺の特徴は And what was the characteristics of the vase that the criminal has stolen? それはこんな感じの青い壺です。This is the blue vase that we're talking about. そう言うと、ゆりさんは河本さんの前にさっき俺らが部屋で見た写真を差し出した。ゆりさん said so and brought out the photo that we got from Asano-san's room. 他の人も青い壺が気になっていたようで、河本さんが見終わると、みんなは次々に写真を見せてほしいとゆりさんに言ってきたので、河本さんから時計回りに写真を回した。Everybody else seemed to also be interested in the blue vase, and so once Komoto-san was done looking, we went around. We passed the photo around counterclockwise, from Komoto-san. みんな写真を見たことで盗まれたことに納得したようだった。After looking at the picture, everybody seems to have agreed on the fact that this is what has happened. ははー。確かにこんな立派な壺なら盗まれてもおかしくないな。If it really was such great vase, such a magnificent vase, it wouldn't be so weird if this was the reason why. If this was stolen, sorry, my English is like being lost today. その青い壺は書斎のどこにあったんですか？ Where was that blue vase located within the office? それは書斎にあるコレクション室のショーケースにありました。It was inside the collection room, glass case inside the office. そういえば、室内探索組の皆さんに質問なのですが、他に盗まれていたものはありませんでしたか？ By the way, I'm here to ask all of you who went around all the rooms, didn't you find anything that was stolen? 誰も反応しないのを見ると、盗まれたのは青い壺だけだったのだろう。
Looking at others who are not um, responding to that, it is quite possible that it was only the blue vase that was stolen. あるいは他にも強盗が盗んだものはあったが探索で見落としてしまったのかもしれない。Or maybe there were other things that the thief has stolen, but maybe we have not realized it yet. なぜ犯人は青い壺しか盗まなかったんだろうか。I wonder why the thief only stole the blue vase. そしてなぜローブと仮面を外に捨てたのだろうか。And I also wonder why he decided to get rid of the robe and the mask outside. 瀬戸川さんはきっとこの場のみんなが抱いていた疑問を代弁し首をかしげた。瀬戸川さん、voiced the question and the idea that everybody possibly had in their minds and shook his head. まず浅野さんを殺した犯人は彼が持っていた鍵を使って書斎に入った。First of all, the murderer who killed 浅野さん used the key that he had and went into the office. すると偶然にもショーケースにすごく高そうな青い壺があった。いや、だって、コレクション室、ドア閉まってましたもん。あそこわざわざ開けないとあそこに何があるかわかんないじゃないですかね。私の方が推理うまいぞ、お前ら。はい。And coincidentally, the colonel saw that there was a very expensive-looking vase in the collection room, a glass case. 昨晩まで雨がひどかったので、壺を手に入れた強盗はそれだけを手にして引き上げた。Since it was raining really hard last night, once he got hands on the vase, the murderer and the thief decided to leave right away. こんな感じじゃないでしょうか。Maybe that's what happened. 瀬戸川さんの疑問に篠崎が答えた。Answered 篠崎 to what 瀬戸川さん said. みんなこの考えに納得したのか異論を出す人はいなかった。こいつら、大丈夫ですか？ Everybody seemed to have agreed on his words and nobody said a thing after that. I don't know, remember? The collection room's door was closed. I'm guessing that the actual murderer was somebody who knows this place, who knows what's in here and everything. なるほど。写真を見た限りその壺はかなり高価に見えたね。True. Looking at the picture, the vase did look very expensive. だから犯人は浅野さんの鍵を使ってコレクション室へ侵入し、ショーケースを割り、壺を盗み去っていったわけだ。いや、おかしいでしょI see. So the criminal decided to go in the collection room using Asano-san's keys, go into the glass case and broke the glass case and left after stealing the vase. 瀬戸川さんはふむふむとうなずきながら話した。said 瀬戸川さん after nodding. ではなぜコレクション室にあったローブと般若の仮面が外に捨てられていたんだ？ Then why was the robe and the Hanya masks that was in the collection room why was it thrown away outside? 河本さんはそう言うと眉をしかめ首をかしげた。河本さん said so. Moved his eyebrows. Did this? How do you say this? If you could look at my face. Is there a name to this eyebrow movement? ちょっとこの眉をしかめるの英語がわかんない。私の顔でデモンストレーション。Like this. Okay, let me know if you have an answer to it. ちょっと答えわかる方いらっしゃったら教えて。well, 河本さん wondered. それは僕にもよくわかりませんが、考えられるとすれば犯人は壺以外にローブと仮面を盗み、後から確認するとそんなに豪華に見えなかったから捨てたとかでしょうか。I don't really know, but if I were to think, maybe the murderer decided to actually steal the robe and the mask, but after realizing it and looking at it later on, figured out that it's not that expensive after all.
そう話した篠崎さん自身もあまり自分の発言に納得はしていない様子だったが、それに対して反論がないのを見るとみんなもノーアイディアのようだった。It looked like Shinozaki-san himself didn't really agree on what he's saying, but looking at the fact that nobody was um talking back to them or saying their ideas, it looked like nobody really had an idea what was going on. 俺はふと視線を隣に向けると、ゆずきが腕を組み複雑そうな表情で悩んでいた。As I looked next to me, Yuzuki was crossing her arms and was looking very serious and was thinking about something. どうしたの、ゆずき？ What's going on, ゆずき？よくわからないのよ。I can't really understand. 何がわからないんだ？ What do you mean by that? 犯人は強盗で深夜に侵入して浅野さんを殺したわけよね。The criminal ended up coming in here at midnight and killed Asano-san, right? そして浅野さんの遺体はバーの厨房で発見されたわけだけど、and it turns out that Asano-san's body was found in the kitchen of the bar. それはどうして？ Why was that? それは犯人がバーから侵入した時、偶然浅野さんに鉢合わせたんだろう。That is most likely because when the murderer came in from the bar, he ran into Asano-san there. いや、これは偶然ではなく、浅野さんはバーに向かってたんだと思うな。Well, I don't think so. I think this wasn't a coincidence and that Asano-san was actually heading over to the bar himself. めぐみさん、浅野さんは夜寝る前とかに戸締まりのチェックをしていませんでしたか？めぐみさん、can you elaborate on this? That Asano-san was maybe going around checking the keys and locking the doors before going to bed. チェックをしていたらそれは何時くらいにやっていましたか？ If he actually went around checking the locks, what time was it that he would do it? はい、確かに主人は就寝前に戸締まりの確認をするために館内の見回りをいつもしていました。No, you're right. My husband would always go around checking the locks every time. He would go around checking the locks all the time. 見回りは消灯時間の11時50分に消灯も兼ねて行っておりました。He would go around at 11:50, which was the time that is designated to turn off the lights, and he would do so as he would go around to turn off the lights too. そう、つまり犯人は消灯時間に浅野さんが見回りをしていたとき、バーの窓を割って侵入した。And that means that the criminal came in while Asano-san was going around checking the locks. The criminal broke the window of the bar and came in. その音を聞いた浅野さんはバーに駆けつけ犯人によって殺された。And it is most likely that Asano-san, who heard the noise, ran to the bar and was killed by the criminal. その後犯人は浅野さんの死体を厨房に運んだんだと思う。I think the criminal ended up carrying Asano-san's dead body to the kitchen after that. つまりあなたが思うに犯行時刻は消灯時間の11時50分頃ってことね。So what you're saying is that what you think is that Asano-san was killed around 11:50, which was also the time that the lights would go off. そう考えるが、犯行時刻をはっきりと断定することはできない。That's what I think, but at the same time it is impossible to decide on when it actually happened. それよりもっと後に浅野さんは殺されたかもしれないしな。It is true that there's a possibility that Asano-san was killed way after that. ただそれよりも先に殺された可能性は低いだろうな。But I don't think there's much of a possibility that he was killed before all of that. なんせ、昨日は俺ら含め多くの人が23時以降に部屋に戻ったんだ。It is because most of us ended up going back to our rooms after 11 o'clock last night. その後すぐ眠った奴がいたとしても起きていた人も当然いただろう。Maybe there are some people who went to sleep right after, but I'm pretty sure there were a lot who stayed awake after that. メイドなんか消灯時間を過ぎてもゆずきと内線電話で電話していたからな。気づかれちゃってた。Meido was talking to Yuzuki using the hotel phone after the lights went out. 起きとったんかあれ。So you were awake. ああ、お前楽しそうに電話してたな。
Yes, I saw you having so much fun. 全部聞かれてたのか。He heard it all. 盗み聞きするなんて悪趣味な野郎だ。Can't believe that he listened to the conversation without me knowing. とにかくそういうことだが、みんなくれぐれも油断をするなよ。Well, that's the conclusion, but make sure that you keep your guards up high. この推理はただの憶測だ。What we just went through is just a guess to what has happened. 犯人は橋が崩れる前に去ったとは言い切れないんだ。It has not been decided, or it might not be the truth that the murderer left before the bridge was broken. 今もどこかに潜んでるかもしれない。He or she still might be around somewhere hiding. ジェンの発言によってまたしても気まずい沈黙が場を支配した。Listening to Jen's words, another awkward silence filled the room. その時だった。It was then. びっくりした。なんか、クマでも出たのかと思った。I thought that was a bear. 瀬戸川さんの腹から音が鳴った。瀬戸川さん tummy growled. これは失礼、sorry. 朝飯は我慢していたけど、この時間になってくるとさすがにお腹はごまかせないや。I tried to forget about breakfast, but I guess I can't really ignore my hunger when it's already this time of the day. 瀬戸川さんはお腹をさすりながら苦笑いした。瀬戸川さん laughed as he said so. 彼の腹時計が鳴ったことにより沈黙が解け、みんなの緊張が少し和らいだ。Listening to his stomach sound, listening to the sound of his stomach, it looked like everybody was a little bit more relieved and relaxed. 腕時計を見ると12時だった。As I looked at my watch, I learned that it was already 12 o'clock noon. もうこんなに時間が経っていたのか。Can't believe it's been this long. 話し合いは一旦ここでお開きにして昼食をとることにした。We decided that this was enough for our little talk, and we all decided to go to have a little bit of a lunch. ラウンジに集まっていたみんなは次々と2階の食堂へ向かっていった。Everybody at the lounge slowly started to make their ways to the restaurant on the second floor. 今回は従業員たちも食事をとっていなかったため、空いている席に座り一緒に昼食をとるらしい。Since all of the staff also haven't had lunch today, it turns out that they're all gonna have lunch with us. 昨日の時点で朝食の分しか仕込みができていなかったため、昼食のメニューは朝食として出す予定だったサンドイッチとコーヒーだけだった。Since the preparation of the day after was only done for breakfast, lunch was sandwiches and coffee that was supposed to be served for breakfast. 少し物足りなさを感じたが、こんなイレギュラーが発生した中で昼食をとれたというだけマシか。本当ですよ。It felt a little bit small, but I should still be grateful to the fact that I was still able to eat food in this type of situation and condition. お腹が鳴っていた瀬戸川さんを除いては、みんな食欲が湧かず食べないのではないかと思っていたが、案外みんなもお腹は減っていたらしく、徐々にサンドイッチを口に運ぶ回数が増えていった。We all thought that nobody really had an appetite aside from 瀬戸川さん。But once we started eating, it turned out that everybody was hungry. そしてしばらくするとみんなの皿からサンドイッチがなくなり、コーヒーをすする音が周りから聞こえてきた。After a while, sandwiches started to disappear from everybody's plates, and people started to sip their coffees. 俺は椅子に身を預け、窓の外に目を向けた。I lied back up on my chair and looked outside the window. 川を見ると大雨によって水位が上がり、茶色く濁っていた。Looking at the river, I could tell that the water level has gone up due to the heavy rain, and the water looked very brown. さっきの探索で一応館内すべてを調べたが、強盗の姿はどこにも見当たらなかった。We did look around the entire villa as we searched around the villa, but we couldn't find the murderer or the thief. この豪雨の中、外をうろついてるとも思えないし、俺らが話し合いで考えた通り、強盗は特に下山したのだろう。I can't really think of a possibility
of the murderer or the criminal going around in this heavy rain. And so just like we talked about, I'm pretty sure that he or she has already went down the mountain. とは言ってもまだ外に潜んでいる可能性がゼロではないため油断ができない。But it is also not the possibility is not zero to the fact that the criminal still might be roaming outside, so it's still a little scary. もし下山しておらずどこかに身を潜めているとしたら、強盗は次にどんな行動をとるのだろうか。If the murderer hasn't gone down the mountain and is still around somewhere, I wonder what he or she would do next. あれこれと考えながらコーヒーを取ろうとしたとき、隣からブーンと音がした。隣を見るとジンがハンドスピナーを回していた。Thinking things like this, and as I was trying to reach out to my coffee, I heard this buzzing sound. When I looked around, I saw Jin spinning his hand spinner. 懐かしいハンドスピナー。なあ、この後どうするよ。What do you think we should do after this? 俺は隣に座っているジンと目の前に座っているユズキにそう言うと、コーヒーをすすった。I said to Jin and Yuzuki, who was sitting in front of me, as I sipped my coffee. 苦味を覚えすぐに砂糖を入れ忘れたことに気づき、顔をしかめた。I found it bitter and realized that I forgot to put sugar in. 私はちょっと疲れたから部屋に戻って少し休むわ。I'm a little tired, so I guess I'll go back to my room and rest. そう言うとユズキは立ち上がった。Yuzuki said so as she stood up. ああ、ゆっくり休んで。Yes, take care. Rest well. 戸締まりには気をつけろよ。Make sure you lock the doors. うん、二人とも心配してくれてありがとうね。Yes, thank you so much for worrying about me. ついていけよ。なんでバカなの？ Why are they so dumb? Like, why would they just let her go on her own? ユズキが去っていくとジンは自分のスマホを見ながら話を続けた。As Yuzuki left, Jin kept on looking at the screen of his smartphone and started to talk. 今は12時58分。It is 12:58 now. 本来なら今頃俺たちはチェックアウトして帰っていたからな。If it was according to plan, we would already have left here by now after checking out. 特に何も考えてなかった。I really didn't think much about it. ラウンジにチェスがあったんだけど、やらないか？ There was a chessboard in the lounge. Would you like to join me? いいけど、チェスしたことないんだよな。負ける気はしないけど。Well, I mean, fine, but I've never played chess before. I also don't feel like losing, but こいつ俺のこと完全に舐めてやがる。He really thinks, not that highly of me. 上等だ。後で泣きべそを書いても知らねえぞ。大丈夫だ、問題ない。振り子時計が鳴った。The clock, struck one. 時刻は13時ちょうどだ。奥の席に座っていたみおりさんと琴葉さんが立ち上がった。みおりand琴葉 who was sitting at the back stood up. ところで、ジェン、お前はどっちだと思ってるんだ？ By the way, Jen, what do you think? 俺はテーブルに頬杖をつき、窓を見たまま口を開いた。I asked as I looked outside the window. 何がだ？ What do you mean? 今回の件、外部犯と内部犯のどっちの犯行だと思ってる？ About what just happened. Do you think it was actually an outsider or somebody from the inside? 奇遇だな。Interesting. 実は俺もそれを考えていたんだ。Exactly what I was thinking just now. だが推理するにはまだ材料が少なすぎるんだよな。But we don't really have enough information in order to go around and actually give an actual guess. そうだな。You're right. でも、確かに言えることはこれが内部犯の仕業だった場合、犯人はよく考えたもんだよ。But one thing I can say is that if this really was somebody within us who did this, he or she really thought about it through. というと、and you say so because? 深夜帯のみんなが寝静まった時間に支配人を襲っているわけだから、殺害から時間もだいぶ経ったし、証拠が残りにくい。あらやさんこんばんは。推理がそろそろ始まるかもって感じです。The fact that the guy or the girl attacked the manager at midnight when everyone was asleep
would mean that it's going to take a long time until we will be able to get our hands on the proof, which makes the proofs go away eventually. あとこれが外部犯の犯行だろうが内部犯の犯行だろうが、犯人がペンション内に潜んでいればどちらにしても危険だ。And it also doesn't matter if the criminal's within us or it was from the outside. It's still dangerous thinking of the possibility that the criminal is still inside this villa. 確かにな、you're right. これが外部犯の犯行だったとしても、まだ犯人が敷地内に潜んでいるかもしれねえし。You're right. Even if this was done by somebody else who was not within us, there is a possibility that the criminal is still within this land. 本当つらいな。まあ今のところはどっちかわかんねえんだ。用心して過ごすしかないさ。ってわけで、行くか。行こうぜ。Well, we can't really tell right now. We have to just make sure that we keep our eyes out. Well, shall we? Let's shall. そうして俺たちも席を立ち上がると食堂を出た。And then we left the restaurant. ラウンジに着くと俺とジェーンはボードに駒を並べチェスを始めた。Once we arrived at the lounge, Jin and I decided to put all the chess pieces on the board and started playing chess. キングをボードに置いたとき腕時計をちらっと見た。When I placed the king on the board, I looked at my watch. 時刻は1時15分を指していた。The clock on my watch showed that it was 1:15. 多彩な動きで相手のキングを攻め込んでいくチェスは必勝法があるとチェスが上手い友人に教わった。それは相手より先に中央スペースを、抑制することだ。制圧することだ。ボードの中央には自分の駒の行動範囲を広げたり、より有利に動かしたりするために制圧するべき重要な場所だ。I learned from a friend who's really good at chess that in order to win a chess battle, you're supposed to occupy the middle area first. そのため相手より先に中央スペースを自身の領域にするためにはゲームの序盤から中央に駒を進めておく必要がある。And in order for you to make the middle area your own territory, you'll have to play so that your pieces would end up in the middle from the start of the game. またナイトやクイーンなどの機動力がある駒たちはボードの隅に位置するよりも中央スペースに持ち込んだ方がより機動性を生かした戦術攻め方が可能になる。相手へのプレッシャーを与えることもできるため相手が攻め込んできたり身動きが取れなくなったりする前に進めておくべきなのだ。Okay, that was like chess stuff. ごめんなさい。チェスでした。そんなこと頭の中でイメージさせ駒を進めていると電話がロビーに響いた。While I was thinking about all of that chess stuff,a phone rang in the lobby. 音がしたフロントを見ると、ゆりさんが電話に出たところだった。Looking at the front desk where the sound came from, it was just when Yuri-san answered the phone. 彼女はやがて受話器を置き、1分ほどでタオルとトイレットペーパーを手に持ち、ラウンジの前を通り過ぎた。She hanged up the phone and anyways, and in about a minute, prepared a towel and a toilet paper and went across the lounge in front of us. ゆりさんの手際の良さに俺は驚き、自然と目で彼女を追った。これつまり、内線はつながってるから電話線が切られたのって、まあそういうことか。意味ないじゃないですか。I just realized that the hotel phone is actually working. It's just the phone that connects us to the outside that is being cut. 彼女が向かった先はここから最も近い客室の101号室、つまり河本さんの VIP 室だった。It was the VIP room on 101, the Komoto couple's room that she went to. 彼女がドアの前でノックをすると明美さんが扉を開け、後から河本さんの笑い声も聞こえてきた。As she knocked on the door, we saw 明美さん open the door and also the laughter of 河本さん。メイド。おい、メイド、Hey, come on. 俺はジェンの少し苛立った声で我に返った。
I realized that I was daydreaming as Jen called my name loud. はい、メイドです。Yes, I'm メイド。おめえの番だよ。女に見惚れてんじゃねえ。It is your turn. Stop chasing after girls. すまん、sorry. 俺はそう言うとナイトでポンを取った。As I said so, I took the pawn with a knight. I don't know chess. I don't know what that even means. これなんて読むの？風間の、風間のなんて読む漢字が読めないですわ。I can't read this 漢字。風間の暴白？合ってる？暴白？暴白合ってた！ I was right! やったね。イェイ Okay. 風間の暴白。風間's side. It's side of 風間。正直僕にはこれが外部班の仕業だとは思えなかった。I honestly couldn't think that this was done by somebody outside of this group. 水木天才、メイド天才です。Okay, so we are looking from Kazama-san's point of view. So, well, now we know that Kazama-san isn't the guy. まあでもこれで、あれですね。9分の1から8分の1になりましたね。だって、風間さんだから、いいや。風間さん is the guy with green hair, if you remember. 風間さんの緑の髪の毛の人です。I honestly couldn't think that this was done by an outsider. なぜなら僕とゆりさん、めぐみさんの3人が最初にバーで浅野さんの死体を発見したとき、部屋には一つ妙な点があったからだ。The reason to it is because when Yuri-san, Megumi-san, and I first found Asano-san's dead body in the bar, there was something odd about it. もし僕の推測通りならば、その妙な点は犯人が気づき次第、犯人の手によって塗り替えられるはずなのだ。And if my guess is right, if the criminal realizes what he has done wrong, he or she should come ASAP and would change it. そしてその妙な点が塗り替えられたかどうか、今から僕は確認しに行くのだ。And I am now going to check if what I found has been changed by the criminal. 一人で行くの？ He's going alone? 怖い。暴白とは演劇で相手役には聞こえないというお約束事の上で観客だけに知らせる形で喋るセリフのこと。わかりやすい。僕はそう思ったとかそういうやつね。僕はバーに着くと真っ先にデジタルカメラを取り出し写真を撮った。Once I arrived at the bar, I brought out my digital camera and took photos. 撮り終わると例の妙な点を確認した。And once I was done checking, I looked at my phone I looked at my camera. 確認してみるとやはり塗り替えられている。And as I checked, and as I thought, what I found weird has been changed. そうか、I see. これであとは誰がそのさんを殺したのかさえ分かれば。Now the only thing we need is to figure out who was the one who killed 浅野さん。僕はデジタルカメラをポケットに入れるとしばらく窓の外を見ながら今まで起こったことを振り返ってみた。I put my camera inside my pocket and started to think and contemplate on what has happened in the past until now. すると僕の頭の中である人物の発言が引っかかった。Which led me to one person's what one of the persons said. そうだ、あいつあの時 That guy, that person said then. 間違いない。みんなに知らせなくては。It can't be a mistake. I have to inform everybody. 犯人はあいつだ。That person is the one. その時だった。It was then. 後頭風間さん。後頭部に強い衝撃が走り視界が揺らめきブラックアウトしかけたところで僕は床に倒れてしまった。I felt a really strong pain at the back of my head. I was about to black out and I fell on the ground. 不覚を取ったか。視界にパチパチと真っ白い玉が弾けていく。I can see white bubbles in my eyesight.
こんなところで死ぬわけには。僕は必死で体を起こそうと力を入れたがびくともしない。I can't die here like this. I tried to, put some strength in my body, but I can't move anything. 惜しかったね。Close, wasn't it? 気づいたところではまでは良かったけど、一人で来ちゃダメでしょ。It was good that you realized, but you shouldn't have come here alone, you know? 聞き覚えのある声が僕の耳元で静かに囁かれた。A familiar voice said, close to my ears. その声は、やっぱりあなただったのか。This voice, it was you. でも僕はもう、but I am. やばー。ブーンと何か思いっきりスイングするような音が聞こえた直後、僕の視界は真っ黒になった。I heard a swing at the back of my head, and my view went completely blank. This was happening while we were playing chess? チェスしてる間に起こったってこと？ 1 時間後、an hour after an hour. Check! そう、どうなってやがる？そのセリフは俺が言うべきはずなのに。What's happening? That is what I'm supposed to be saying. Checkmate. Check. まずい。次負けたら3連敗だ。考えろ、マイロ。考えるんだ。ここから勝つ道を。If I lose again, it means that I have lost 3 times in a row. Checkmate. Checkmate. あー！ほら、こういう時は何て言うんだっけ？ So what are you supposed to say at a time like this? 参りました。You are way stronger than I am. 俺は涙が出そうになった。I felt like I was about to cry. お前強いな。You're strong. チェスやってたのか？ Have you actually played chess before? いや、言ったろ。I told you so. チェスはやったことなかったって。I told you that I've never played chess before. 確かに一戦目は駒の動かし方を俺に聞きながらプレイしていたし、戦術からしても彼は本当にやったことがなさそうだった。It is true that he was playing playing our first round, asking me all the rules, and considering how he moved his pieces, it was true that he was a beginner. クソじゃなんだ？これが地頭の差ってやつなのか？ Then what is it? Is this what's so different about our cubes? 悔しいがおめえは強いよ。I don't want to admit, but you are really strong. 初プレイでここまで強いやつは見たこともね。I've never met somebody who would be so strong in their first try. なんかコツでもあるのか？ Do you have any advice? Or do you have any tricks to doing this so well? コツね。チェスに限った話じゃねえが、常に最悪の手を考えておくことが大事なんじゃねえか？ Maybe it's not just about chess, but maybe what's important is to always think of the worst outcome. この盤面でチェックメイトに必要不可欠な駒が欠けてしまうことがないように、この一手でナイトを動かしたら相手はこう来るかもしれないって相手の手をいくつか考えながら打っていけばいいんじゃないの？ You know, you just want to make sure that you keep on thinking of the other person's move and make sure that you don't get the worst outcome of it. ジンの話はざっくりとはしているが的を得ていた。確かに次に相手がどう動くか先手を考えて行動するのは大事だ。It is true what he said. It's important to think about what the other person might do next and act according to it. 俺はふとジンの発言を日常生活においても重要になってくるんじゃないかと考えた。And as I thought that to myself, I realized that what Jin said is probably really important to apply it into our everyday lives. さて、次で4回戦目かな。Well, I guess the next round is going to be our fourth game. もう無理だ。I can't anymore. これ以上続けると俺の心が持たない。I don't think my heart can handle it anymore. 冗談だよ。I'm just joking. 俺もそろそろ飽きてきたところだった。I'm starting to get a little bit bored myself. 俺とジンがコモンを集め、後片付けをしていた時だった。It was when Jin and I was collecting the pieces and was trying to clean up after us. めぐみさんが廊下からやってくると、俺たちの横を通り過ぎ、ゆりさんのいるフロントへ歩いていった。めぐみさん came from the hallway, went past us and went to the front desk where ゆりさん was. 人生において常に最悪の
事柄を事態を考えながら生きるのは疲れないか。疲れますね。やめた方がいいです。鬱になります。するとジンがまあと言いながら俺に顔を近づけ囁いた。確かに、あのフロントにいるクールなお姉さんなかなか可愛いな。Wait, dude, you're right, said Jin. That lady, that girl at the front desk, she is quite cute. お前が見惚れるのも納得だぜ。I cannot understand why you're chasing after her. ジェンは俺の腕を肘でこづきながら小声で話してきた。いや、もしかして、風間さんじゃない？見つかった。確かにスタイルもいいし、クールな顔立ちをしたゆりさんは結構美人だった。おまけに顔が小さいので目をパッチリとした感じで大きく見える。It is true she has good style, she has a good posture, she has a cute face, and she looks really pretty. She has such a small face which makes her big eyes pop out even more. あ、そんな彼女を眺めていると何かトラブルでも発生したのだろうか。ゆりさんとめぐみさんの顔は曇っており少し様子がおかしい。Okay, real quick. 男の人っていつもそうですよね。それね、なんでこれね、ゆりさんと、ご夫婦は多分これで犯人じゃなくなるんですよ。I'm guessing that this should prove that Yuri-san and the couple who is staying here is not the murderer, because the two had been keeping an eye on them, you know? これで残り何人だ？ So how many do we have left? 5? 1 out of 5. 5人中1人。5分の1になりましたよ。12分の1が多分。2人とも困惑した表情を浮かべていた。They both looked really suspicious and worried. 俺は2人に近づいた。I went close to them. ちょうど会話が途切れていたようだったので、俺は何かあったんですかと2人に尋ねた。It looked like they stopped talking, and so I went ahead and asked them what has happened. それが風間さん、バーに行くと言ったきり、ちょっと待って。Sorry, little lady. ごめんなさい、ちょっと待って。Sorry, 何？ちょっと待って。Sorry, little lady's here, I think. どうしたの？ありがとう。どうしたの？thank you. どうしたの？もうね、時間見てごらん。ロスじゃなくてね、俺もね、12時近いでしょ。12時近い。嘘です。もうちょっと。Okay. Sit. Good girl. High five. Good girl. Can you stay quiet? そこを寝転がってていいから静かにできる？静かにできるね。いい子だね。OK。それが風間さん、バーに行ったきりまだ戻ってきていないようなのです。The thing is, 風間さん、he went to the bar and it doesn't look like he is coming back. Dog, one. なんか、さっきから可愛くない声だよ。she just wants to... ごめんなさい。ちょっと撫でろって言ってくるので。わかった。ちょっと待って。Little lady, sorry, she wants me to go downstairs with her. ちょっとごめんなさい、皆様。お嬢様、私に一緒に下に降りろって言ってくるから、ちょっと一緒に下に降りてってあげてもいい？ Is it okay if I go downstairs with her? I think she just wants me to come down with her. ちょっとだけ行ってきますね。I'll be back, okay? ちょっと行ってきます。
am back. すいません、帰ってきました。Like, she wanted me to go downstairs. It's not like I forced her. ごめんなさい。お嬢様ね、誰かが帰ってきたら、私に報告してくれるんですよ。She comes tells me every time somebody comes home or somebody's at the door. And so I have to make sure that I go down with her so that she knows that I'm listening to her. そう。なので一緒にね、下に降りてあげないと、なんか、お嬢様、ってなっちゃうから。はい。OK。今の時間なら普段、風間さんは2階の清掃をしているのですが、ただいまです。Oh, Master came back? Yeah. そうです。Usually, 風間さん would be cleaning the second floor by now. 風間さんの姿が見当たらなくて、but we can't find him anywhere. ロビーでゆりちゃんと一緒にいるのかと思って来てみたのですが、ここにもいなくて。I thought he might be here with ゆりちゃん, but obviously he's not here either. 嫌な予感する。I feel bad. I feel sick. すぐに俺たち4人は手分けをして彼を探すことにした。We went ahead and decided to go look for him. 俺とめぐみさんは急いでバーへ向かい、ジンとゆりさんは他に思い当たりのある部屋を探しに行った。めぐみさん and I, made our way to the bar, and Jin and Yuri san went to other places that 風間さん might be. 風間さんの顔が頭に浮かんでくる。風間さん 's face keeps on popping up in my head. まさか風間さん it can't be. 廊下を早足で進む途中、河本さんにすれ違った。As I hurried along the hallway, I met 河本さん。わかったから、sorry, little lady's here. じゃなくて、今、遅いんだから入るなら入るな。It's okay if you wanna come in, you come in, okay? No? わかんないよ。You can't stay here. もうご飯も食べたでしょ。もうね。Sorry, she's a little... I don't know. She's been having a lot of Zoom meets these days. なんかね、夜ね、最近興奮気味なんですよ。どうしたの？ちょっと待って。I'm gonna put her to bed. じゃない。遊ばない。もうどうしてんの？遊ばない。ねえ、夜でしょ。わかる？いつもいい子でしょ？いい子にできるかな？わかった。I'm gonna put her to bed real quick. ちょっとわかった。待って。ちょっとわかった。ね、おいで。Being sick? Down. Good girl. You stay there. Yes. Thank you. はい。興奮してる。すごい興奮してる。わかんない。ちょっとどうすればいいんでしょう。ここにいてね。ドアを開けると続きます。ドアを開けると相変わらず割れた窓から雨音が響いていた。As I opened the door, I heard the raindrops from the broken window. 一見すると変わった様子はないように見えた。It looked like there was nothing odd about it. いや、ないと信じたかった。Or maybe it's just that I wanted to believe there's nothing. 部屋の奥で誰か今のはお嬢様です。That was little lady, okay? That wasn't me. 何？どうしたの？もうねえ、もう分かった。撫でてほしいね。She wants me to pet her. She wants a back scratch. 背中かいて、背中カキしてっていうの？背中カキしてるよ。ねえ、あんまりねえ可愛いけど困っちゃったな。分かった。お嬢様の犬種、お嬢様はね、雑種の保護犬、元野犬ですわ。もともとお山で生まれて、お山で頑張って生きてきて、今は幸せになってますわよ。
何もうまだ Sorry, she's not satisfied. ごめんなさい。なんかこんなね、シリアスなシーンで申し訳ないんですけど、お嬢様まだって言ってる。Sorry, I know it's such a serious scene, but like she wants a lot of scratching. もういいの？戻るね。はい、戻ります。部屋の奥で誰かが倒れていた。I saw somebody at the back, lying down on the ground. 倒れていたのは風間さんだった。It was 風間さん that was on the ground. 風間さん大丈夫ですか？風間さん Are you okay? しっかりしてください。Can you hear me? 俺は彼の元に駆け寄った。I ran to him. 彼の後頭部は血に染まっていた。His head was full of blood. そう、なぜだ Why is it? なぜ風間さんまで Why even 風間さんダメだ。彼はもう No, he's already gone. 俺は念のため脈を取ってみたが、その手は冷たく、脈はピクリとも打っていなかった。I tried to get his pulse, but his hands were already cold and I couldn't hear a single heartbeat. 甘えてます。ドア開けると相変わらず部屋の外からお嬢様の声が鳴っていた。声が響いていた。その通りでして。まあいいや。She's on my expensive blanket. It's okay. 私のちょっと高級なブランケットの上に座っていらっしゃるお嬢様のお尻が。まあいいや。嘘よ。No, it can't be. 俺に続いて風間さんに駆け寄ってきためぐみさんは口を押さえ、かすれた声でそう言うとその場に崩れ落ちた。めぐみさん that was behind me said no, and she fell to the ground from her knees. これが夢ならば早く覚めてほしかった。If this is a dream, I would like for myself to wake up soon. 割れている窓からは雨音がケラケラと俺らを嘲笑うかのように音を立て、室内に共鳴していた。I could hear the raindrops as if it was laughing at us. 柱時計の時刻は15時を回っていた。The clock showed that it was already 3 o'clock. ペンションにいる全員がまたここに集まった。Everybody in the villa came and gathered here. ただし今回は佐野さんだけではなく、風間さんも除いた11人だ。But it was not just Asano-san that was missing. It was also Kazano-san and Kazama-san, and we only had 11 people left. みんな不安な表情を浮かべ黙っていた。Everybody looked worried and everybody didn't say a single thing. 今までは風間さんが進行役をしていたおかげで話が進んでいたのだが、Until now, Kazama-san was the one who was with the control over everything, and so we were able to talk things through, but 彼がいなくなった今、進行役は誰もいない。Now that he's gone, we don't really have a single person who is willing to step up. 話すべきだ。今からどうしていくべきかを。But we have to talk. We have to talk about what we're going to do from now on. 俺は目を閉じ、息を少し吸った後、静かに目を開け話し始めた。I closed my eyes. And took a little breath and I started to talk. これで全員集まりましたね。I see that all of us are now here. 一体どうしたんだい？急にみんなを集めて、What is going on? 俺はその問いにはすぐに答えず、みんなに聞こえるように話し始めた。I didn't answer immediately to what he was asking, and I started to talk so that everybody could hear. 皆さん、今後は出歩く際一人で行動しないでほしいんです。Everybody, we would like for you to not be alone when you go around from now on. 部屋に戻る際も二人以上で行くようにしてください。Even when you go back to your rooms, make sure that there's more than 2 people on your party. だから急にどうしたのよ？ Why are you saying such things? What's going on? 一体何があったの？みおりさんは片方の前を上げながら小首をかしげた。皆さん、落ち着いてよく聞いてください。Please, make sure that you stay calm and listen to me. 風間さんがバーで死んでいました。風間さん was found dead in the bar. その瞬間、ラウンジにいたみんなが凍りついた。It was then that everybody froze. そんな。ゆりさんはハンカチを目尻に当てていた。It can't be. ゆりさん had her handkerchief on her eyes. なぜ風間さんまで。
Why? But why even 風間さん。瀬戸川さんは何が起こったのかわからないといった様子でつぶやいた。瀬戸川さん said as if he couldn't understand a single thing that was going on. なあ、メイド、お前が見た様子だとそれは自殺と他殺どっちなんだ？ Hey, メイド、from what you saw, which was it? Was it a suicide or was it a murder? ジンは俺の方に目を向けて話した。Jin looked into my eyes and asked. 俺は答えた。This is for sure a murder, but I'm still going to save. 一応でもセーブをします。これは他殺だ。This was a murder. これは他殺だ。そうか。ちなみに根拠は ?And why do you think so? 風間さんの後頭部には鈍器で何かで殴られた跡が、鈍器か何かで殴られた跡が残っていた。We could see at the back of his head that he was beaten up by something. 後頭部を殴られている以上、他殺と考えるのが妥当だろう。Since he was beaten from the back of his head, I'm pretty certain that it was a murder. そうか、I see. 重い空気が流れ、全員が沈黙した。I'm starting to feel bad for little lady. そこ入れる？ I want her to just lie down and ちょっと待って、ちょっと、ごめんなさい。なんでだよ。she just wants... まあ、ちょっと無視。なんで？何がしたいの？わかった。ごめん。だって、ごめんね。そうよね。最近夜遊んでないもんね。でも夜ね、ゲームしてるから言い訳になってないね。ごめんね。何？なんで？一緒降りようって？一緒降りるの？どうしよっかな。降りる？降りたいの？だったら、お座りできるかな？ Oh, you're such a good girl. Okay? Good girl. Sit. Oh, good girl. And now poop. ちょっとWell, everybody, little lady comes first. Allow me to leave real quick and I'll be back. I'm gonna bring her downstairs because I think that's what she wants. ごめんなさい。ちょっとやっぱお嬢様ファーストの私は人生なので、お嬢様を階段一緒降りてきます。すぐ戻ってきます。わかった。Can you hear her, like, footsteps? 皆様、お嬢様の足音聞こえる？my girl. No worries, little lady first. Thank you. だったらちょっと行ってまいります。Sorry, I'll be back. わかった。行く。大丈夫。いやー、中断が多いですね。失礼いたしました。Sorry about that. I'm back. I'm gonna drink some water. Okay. Continuing on. するとソファーに座っていたみおりさんが立ち上がった。みおりさん stood up. もうこれ以上は無理。I can't stand it anymore. 耐えられないわ。みおり、どこに行くの？みおり、where are you going? 部屋に戻るわ。I'm going back to the room. なんで？今の状況わかってるでしょ？ You know what's going on, right? 一人で行動すると危ないのよ。You're not supposed to move around by yourself. 悪いけど、私はみんなで一緒にいる方が不安でたまらないわ。Sorry to say this, but I honestly don't really trust everybody here. なんてこと言うの？ What are you saying? だって考えたらわかるでしょ？ Don't you get it?
浅野さんは壺を盗んだ強盗に殺されたって思ったからみんなで館内と外をくまなく探索した。そしたら浅野さんを殺した犯人は見つからなかった。だから犯人は橋が崩れる前に逃亡したってことに結論付けたでしょ。でも殺人はまだ起こったのよ。We decided that whoever killed Asano-san was a thief that stole the blue vase. And so we decided that the criminal, the murderer, went away before the bridge collapsed, but you realized that a murder just occurred again. みおりさんはヒステリックな口調で言った。あんたが言いたいことは、浅野さんが殺され、俺たちは犯人がペンションに潜んでいないか探索をしたが犯人は見つからなかった。だから浅野さんを殺した犯人は去ったんだと考えていた。What you're trying to say is that Asano-san was killed, and we thought that the murderer went away somewhere because we looked around the entire villa and couldn't find anybody. しかし殺人はまた起こった。このペンションにいるのは俺たちだけって状況下で殺人が起こった。But a murder happened again. In a situation that we know that it is only us that is in this villa. つまり、風間さんを殺したのはこの中にいるって言いたいんだろう。So what you're trying to say is that whoever killed Kazama-san is within us, right? ジンの言葉で俺を含めた全員が固唾を飲み周りの表情を伺った。With what Jin said, all of us got surprised and looked around to check everybody else's expression. おい、待ってくれ。What are you saying? どうして見ず知らずの人を僕たちが殺せるんだ？ Why is it that we can kill somebody that we don't know? それに浅野さんを殺した強盗の姿が見つからなかったからといって、この中の誰かが犯人とはとは言えないだろう？ And just because we can't find anybody here, the thief who killed Asano-san, it doesn't necessarily mean that one of us is the murderer. 外部犯が今もどこかに隠れて様子を伺ってるかもしれない。There is a possibility that somebody, who's an outsider, is still hiding and looking at us and waiting for a good opportunity. あんたの言う通りさ、浅野さんを殺した強盗が見つからなかったからってみんなを疑うのはおかしな話だ。No, what you're saying is right. Just because we can't find the murderer or the burglar who came in and killed Asano-san, it is weird, or it is not realistic for us to go around and go around and not trust everybody. だがな、その強盗を見つけていない以上、みおりさんの言う意見も否定はできないって状況なのさ。But the situation is that since we also haven't found a criminal yet, what みおりさん said can still be true as well. そうだ、風間さんが殺されたという情報が出た時点で、遅かれ早かれこの発言は誰かによってされていただろう。No, he's right. Since the information that Kazama-san was killed went out, it was a matter of time that somebody was going to say the exact same thing that Miori-san has said. みんなが寝静まった夜にこっそり忍び込んだ方が強盗にとっては楽なはずだ。そもそも一度強盗に入り浅野さんまで殺し、みんなの警戒心が増した中、果たしてまだ強盗に入ろうと考えるだろうか。It would be easier for the burglar to come in and kill Kazama-san, if he were to do it at midnight when everyone's asleep. Or would the person actually think that it is a good thing to come in again to steal something when he or she knows that everyone is being a little bit more cautious than yesterday after Asano-san's being killed? いや、考えない。I don't think that's the case. すると犯人は何か別の目的があって風間さんを殺したのではないだろうか。Can it not be that the murderer had some other purpose to this and killed Kazama-san after all? しかし、そう考えると今度は誰が何のために風間さんを殺したのかという壁にぶつかってしまう。But thinking about that now, I have to think about why and who killed Kazama-san for what reason? 殺した動機、風間さんを恨んでいたから？ Can it be that the person was hating on 風間さん？風間さんは全くもって恨まれるような人には見えなかったが彼の本性はわからない。He didn't look like the type to make enemies, but we also don't really know his true self.
彼だけではない。It's not just him. ゆずきとジンを除いては、まだ初対面みたいなものだから、俺はここにいるほとんどの人たちの本性を知らない。Aside from Jin and Yuzuki, everybody is new here for me. Everybody here is a new person. I don't really know anybody here. 彼は、俺が知らないところで誰かの恨みを買っていたのだろうか。I wonder if he made enemies without me knowing. なぜだ風間さん、あなたはなぜ殺されたんだ Why was it, 風間さん Why is it that you were killed? 待てよ。俺は立ち上がりゆりさんの方を見た。Hey, wait. I stood up and looked at ゆりさん。みんなの視線が今度は俺に集中した。Everybody now is looking at me. ゆりさん、風間さんはお二人に何と言ってバーに向かったのか詳しく教えてくれますかゆりさん、Can you tell me what 風間さん said to you two and left for the bar? はい、確か、I believe he said 確認したいことがあるんです。それによって手がかりがつかめるかもしれません。大丈夫です。10分くらいしたら戻りますから、と言っていました。Yes, I think he said that there's something he wanted to check. Depending on that, I might be able to figure something out. It's okay, I'll be back in about 10 minutes, he said. 強盗が外から窓を割り侵入し、浅野さんを殺して彼の鍵を奪い、書斎に入って青い壺を盗んだ。その後、風間さんは強盗に殺された。最初はそう考えていたが、この憶測がそもそも間違っているのかもしれない。強盗つまり外部犯なんて最初から存在しなかったのではないだろうか。I originally thought that Asano-san was killed by a burglar who came in from the outside after breaking the window, being stolen his keys, who also went into Asano-san's office and stole the blue vase. After that, Kazama-san was also killed by the burglar. That's what I originally thought, but this entire thing might be not true. Can it be that a burglary just simply didn't happen in the first place? 動機は何であれ、浅野さんを殺した犯人はペンションに最初からいた俺たちの誰かで、その犯人につながる手がかりがバーにあることを知った風間さんはそこに向かった。We don't really know why, but whoever decided to kill Asano-san was somebody within us, and Kazama-san knowing that there's a possibility that there's a hint to who the murderer was in the bar headed over to the bar himself. そしてその手がかりから犯人の正体を知ってしまったため、口封じのために殺された。And due to what he has found, he realized who the criminal was and was killed in order for the secret not to come out. それなら辻褄が合う。If that's what happened, everything would make sense. もちろん今日風間さんが誰かの恨みを買ってしまい殺された可能性もある。I mean, there is a possibility that Kazama-san got hated by somebody so much today that he got killed by that hate, but 俺が風間さんを見ていた限り、彼が恨みを買ったようには見えなかったが、俺が見ていなかった時間に恨みを買った可能性も一応ある。ただこれらを考慮に入れてもいいだろうか。状況から見ては今、前者の浅野さんを殺した犯人が口封じで、風間さんも殺したと考える方が妥当だろう。I'm looking at Kazama-san today. I don't really think that he made any type of enemies today, but I mean, there's still a possibility that that was the case. But even if all of that being put into consideration, looking at the situation now, I think it is more likely that that Asano-san, Kazama-san was killed by the thief or the criminal, the murderer, who realized that Kazama-san got some information that is really important. ありがとうございます。Thank you. ってことはです。こんな風に考えられませんか ?If that's the case, can't this be the case? 風間さんは2番に手がかりがあると踏んで向かった。風間さん headed over to the bar thinking that there's a hint over there. そして犯人につながる重要な手がかりを得てしまい、口封じのために犯人に殺されてしまったと。That he got some really important information that will lead us to the real killer, and in order for him to not spread that information was killed. なるほど。風間君が犯人に結びつくヒント
何か得てしまい殺された。それなら風間くんが殺されたことに筋が通るな。I see. 風間くん was killed due to the information that he got. That would make so much more sense. しかし彼がバー以外の部屋で殺された後にバーに運ばれたのかもしれないだろう。But there is a case that he was killed somewhere that was not a bar and was carried to the bar later on. 確かにその可能性もあります。No, you're right. That is still a possibility. しかし風間さんはバー以外の場所で殺され、犯人がバーに運んだとしても、風間さんは濡れていなかったため、まず外で殺されたとは考えられないし、館内で殺されたとしても、バーは1階の端に位置するため、廊下を必ず通る必要があります。Even if Kazama-san was killed somewhere away from the bar, he wasn't wet, which means that it couldn't have been the outside. And since the bar is located at the very edge of the first floor, it can't be that he was carried in the hallway. 廊下を通っている間に誰かに目撃される危険性が高いので、そんなリスキーなことは犯人もしないでしょう。People or the criminal can be spotted easily by others if he were to go around the hallway, so I'm pretty sure he wouldn't do such risky things. やはり風間さんはバーで殺された可能性が高いと思います。I think the possibility is high that 風間さん was killed in the bar. ちょっと待って。風間さんが口封じのために殺されたんだとしたら、風間さんを殺した犯人と浅野さんを殺した犯人が同一人物かグルの犯行ってことになるわけよね。Wait, if Kazama-san was killed to hide information, there's a possibility that it's the same person who killed Asano-san that killed Kazama-san, or that there's a group of people who is doing this. それってつまり、that means, そうだ。この中の誰かが浅野さんと風間さんの2人を殺したか、浅野さんを殺したやつの共犯者だってことになる。Yes, considering what Maid is saying, somebody in here has either killed both Asano-san or Kazama-san, or there's a group of people, or there's a couple of people who did it. あるいは犯人と直接的なグルではないか何かしら理由があって犯人をかばっているな。Or there's a possibility that even though the person who killed Kazama-san isn't the original killer who killed Asano-san, he or she is trying to protect the original killer for some reason. ジンの話に特に反論がなかったことからみんなは納得したようだったが、一気に空気が重くなった。Listening to what Jin said, it looked like everybody has agreed on what he was saying, but everybody also, the room's atmosphere also started to feel even a lot more heavier. とりあえずバーをもう一度確認します。Either way, I'll have to go back to the bar and check again. この発言で重苦しい空気がどうにかなるとは到底思えなかったが、風間さんがバーで手がかりを見つけたのかもしれないと思うとグズグズしてはいられない。I couldn't think that what I was going to say was going to change anything, but knowing that there's a possibility that Kazama-san has found something in the bar, I can't really stay here for too long. 今すぐにでもバーを調べなければならないのだ。We have to go to the bar right away and to check. 俺はジンに視線を送り一緒に行こうと合図した。その時だった。I looked at Jin so that he could come with me. And it was then. なるほどね。それであなたがそれを確認しに行くわけだ。And it is you that is going to go check now. 実はあなたが犯人でバーに残ってた重大な手がかりだっけ。証拠を隠滅しないって保証はどこにもないわよね。I see. So you're the one who's gonna go check, huh? But there's also a possibility that you're the one who's the murderer, and that whatever big hint that is left in the bar, can you promise that you are not going to go destroy that proof? みおりさんは先ほどに比べて随分と高圧的な口調で言ってきた。みおりさん said in a really condescending voice. ですからジンと一緒に行くつもりです。Yes, and that is why I'm going with Jin. だから、what I'm saying is that あんたとそこの彼が共犯だって可能性もあるわけでしょ。is that you two can be the criminals together. まあそれはそう。
それはまあ、I mean、言い方に少しムッとしたが確かにグーのでも出ない。I didn't like the way she said it, but she's kinda right. その時助け舟を出してくれたのは意外にもジンだった。じゃあお姉さんがついてきます？ Well, if that's the case, would you like to come with us? 私が行く分には構わないけど、あなたたちが共犯だった場合、私は殺されてしまうわけだからさ。I mean, I'm okay with going, but just say that you two really are the criminals. I'll be killed by you, so... もし行くんだったら、ことは悪いんだけどついてきてくんない？ If I were to go with you, hey, ことは、I'm sorry for dragging you into this, but can you come with me? ことはさんはこくりとうなずいたが、彼女の不安そうな表情は依然として変わらなかった。ことはさん nodded, but her looks on her face didn't really change. Her worried face didn't change. わかりました。俺たちが共犯の可能性があると疑うのは当然のことです。Yeah, okay. It is true that there is a possibility that we are the criminals, so...でしたら、ことはさん以外にもう一人連れてきても構いません。If you are even more worried, it's okay for you to bring another person with you. それじゃあ、篠崎さんお願いできますか？ If that's the case, 篠崎さん、can you come with us? 僕でよければ一緒についていきますよ。If you want me to, I would gladly come with you. 篠崎さんはニコッと微笑んで立ち上がった。篠崎さん smiled nicely and stood up. こんな状況でも真摯に対応する彼は本当にイケメンだ。Can't believe how handsome he is. The way he even acts in this kind of situation. そんなこんなでまたもや俺たちは死体のある場を確認することにした。We decided to go head over to the bar. 警察の捜査に支障が出ないように現場には触れるなよ。Make sure that you don't touch anything so that the police will be able to take care of things later on. はい、yes sir. とは言ったものの、今回に関してはじっくりと探索するためそのことに約束できないわなと俺は思った。Even though I said so, I thought to myself that I can't really promise that. Knowing that I'll have to look deeply into things this time. 俺、ジン、ミオリさん、琴葉さんと篠崎さんの5人は廊下を進み、バーへと向かった。Okay, we're heading over to the bar. 今日バーに足を運んだのはこれで3回目だった。This is the third time today that I went over to the bar. ドアを開けると、相も変わらず割れていた窓から室内に雨音が響き渡っていた。As I opened the door, I could hear the raindrops as I always did. 俺は部屋の電気をつけると、部屋の奥に倒れていた風間さんの遺体がはっきりと見えた。As I turned on the light, I could see the dead body of 風間さん lying at the back of the room. 俺を除いた4人はしばらく硬直しており、死体から顔を背けていたが、俺は一刻も早く真相を解決するべく調査を開始した。All four aside from me was shook by what they saw and tried to not look at the dead body at the beginning, but I started to look around hoping to find something that would be really important for us. まずはカウンターを調べることにした。I decided to head over to the counter first. カウンターの棚には多種多様なお酒が並べられており、それはきらびやかな宝石のように輝いていた。A lot of different alcohol was on the counter, and they all shined as if they were gemstones. 俺はフロア、カウンターチェア、カウンター、冷蔵庫などすべて調べてみたが、ここには何もないことが分かった。I went around the floor, the counter chairs, the counter and the refrigerator, everything, but it turned out that there was nothing left. Nothing odd about it. あら、最後の晩餐 the last supper. Oh, 12 people, 13 total. Oh, I see. そういうことね。浅野さん含めて13人なんですよ。If 浅野さん is supposed to be the Christ at the middle, you know, あれ、なんていうの？浅野さんがキリストの、象徴的な、なんていうの？だったとすると、ユダがいるってことね。That means that we're here to look for Judah. Judas? Is that how you pronounce it in English? 裏切り者のユダってことですよ。オッケーオッケー。続いて壁に飾ってあった絵を調べることにした。I decided to look at the painting on the walls. 絵が飾っているところに向かうと篠崎さんが立っていた。
As I headed over to the painting, Shinozaki-san was there looking at it. 何か見つかりましたか？ Did you find anything? Yes. Okay, good. どうも手がかりになりそうなものはないな。I don't really find anything that can be a sign or a hint for us. そう言いながら篠崎さんは絵をにらめっこでもしているかのようにじっと見つめている。As he said so, 篠崎さん stared at the painting. この絵は最後の晩餐か。So this painting, the last supper. この絵がどうかしたのですか？ Anything odd about this painting? メイド君、最後の晩餐にまつわるエピソードって知ってるかい？ Do you know the story behind this painting? キリストが逮捕される前日の晩餐ですよね。What I know is that this is the supper before the night that Christ was arrested. 弟子たちにとってもキリストとの最後の晩餐になったっていう。It was the last supper for the followers of Christ. この絵はね、あなた方のうちの一人が私を裏切ろうとしているってイエスが言ったことで、弟子たちが驚いて裏切り者探しをしている場面なんだよ。This is a scenery of when Jesus said that one of you is going to betray me and his followers going around asking around who was going to be that person. だから最後の晩餐は単なる食事の風景ではなくて、誰かの裏切りが告げられている場面を描いているってわけさ。So the Last Supper is not just simply a scenery of a Last Supper, but it is a scenery of somebody's betrayal being painted. どうか30枚分の裏切りか。銀貨。銀貨。まあでもその後ね、犯人自殺するから。ちなみに裏切り者は嫌だったやつでさ。The guy who betrayed was called Judas. キリスト以降の金入れを預けられるほど信頼されていた人物だったんだ。He was so trusted that he was in charge of the finances. そうですか。I see. まあ何が言いたいかって言うとさ、So what I'm trying to say is that 篠崎さんは唇を緩めて俺の耳元で囁いた。篠崎さん whispered inside my ears. あんまり人を信用しない方がいいよ。You probably don't want to trust anybody. これは僕からの忠告だ。This is a little advice from me. 君が一番信頼している人がユダかもしれないからね。The person that you trust the most can be Judas. 次にカウンターの正面に並んでいるテーブルを調べることにした。We decided to go to the table around the counter. テーブルは今朝見た時と変わらずきれいに並んでいた。The table was still set really well as we saw in the morning. 一つ一つじっくりと確認してみたが、ここも特に変わった様子はなかった。We went around and looked everywhere, but nothing really stood out to us either. テーブルの確認を終えると、俺は割れているものに近づいた。Once we were done checking the tables, I went to look at the window. この窓も午前中に来た時と変わらず、しとしとと外で降っている雨が室内に入ってきた。The window, just like I saw this morning, hasn't changed much, and I could see the rain coming in from the outside. 窓を調べ終わると、俺らはいよいよ遺体を確認することにした。Once I checked the windows, we finally ended up and decided to check the dead body. まずは目の前でうつ伏せになっている風間さんの遺体から調べることにした。We decided to look at the dead body of 風間さん first. 彼の後頭部は腫れ上がっていた。The back of his head was swollen up. そこから赤い筋が垂れて固まっているのを見ると、やはり風間さんは犯人に後頭部を鈍器か何かで殴られたのだろう。Looking at the red streaks of blood and those blood being dried up, it looks like Kazama-san was beaten from the back by the murderer. 俺はふと彼のポケットに目を向けた。I glanced at his pocket. 彼のポケットは何かが入っているのが小さく膨らんでいた。His pocket looked like he had something inside. 俺は気になりハンカチで手を覆い、ポケットの膨らみ部分を押し上げ、すくうようにしてポケットから出した。I
I got intrigued by it, decided to wrap my hand in a handkerchief, opened the pocket, and pulled out whatever was in the pocket. 出てきたのは小型のデジタルカメラだった。What came out was a small digital camera. 何か入ってたの？ Was something in there? バーの入り口に入っていた琴葉さんは聞いてきた。あ、天城さん、こんばんは。琴葉さん who was standing at the front of the bar asked. みおりさんと琴葉さんはバーの入り口前に立っていた。中に入るつもりはないみたいだったが、俺らが不審な行動を取らないか監視はするつもりらしい。みおりさんand琴葉さん was standing at the entrance of the bar. They didn't look like they were willing to come in, but they wanted to also make sure that we wouldn't do anything weird. そんな暇があるのなら手がかりが他にないか調べるのか、ラウンジに戻ってほしかったが、俺とジンが犯人ではないということを証明することは現状ではできないため、疑われても仕方なかった。If they don't really have anything to do, I would rather have them help out looking for clues or just simply go back to the lounge, but now that they think that Jin and I are the criminals here, I couldn't just do that. デジタルカメラが入っていました。I found a digital camera. 俺は彼女らに対して返答した。I asked them. デジタルカメラか。篠崎さんは何を想像していたのか意外そうな表情をしていた。篠崎さん I don't really know what he was thinking, but he was very surprised. 俺はそれをポケットに入れると調査を再開した。I, putting that back into the pocket, started to look again. 他に外傷がないか調べてみたが、オートブイがやられた痕跡はなかった。I looked to see if he had any other scars or attack wounds, but it was just that, back of his head. 浅野さん。厨房を上げるとすぐさま異臭がし、腕で顔を折った。As I opened the kitchen door, the weird smell, the odd scent came right at my nose, and I had to cover my nose. 午前中から時間が経過したことで悪臭はさらに増してきつくなっていた。After some time from this morning, this odd smell got even stronger. さっさと調べて部屋を出たい。I would like to check really fast and would like to get out of the room. そんな気持ちが抑えられないほどに悪臭は強くなっていたのだった。The smell was so bad that I couldn't resist but thinking. 浅野さんの遺体に目を向けると俺はすぐに異変に気がついた。Looking at Asano-san's dead body, I realized something odd about it. 浅野さんの遺体そのものは午前中に見た時と特に変わっていなかったが、風間さんがかぶせたはずのテーブルクロスがめくられていたのだ。Asano-san's dead body didn't look any different from when we saw this morning, but the tablecloth that Kazama-san should have put it on him was gone. そして浅野さんの横には午前中に来た時はなかったものが転がっていた。And next to Asano-san lied something that we couldn't find this morning. ジンは浅野さんの遺体に近づくと転がっていたものをハンカチの上から手に取った。Jin, moving close to Asano-san's dead body, used a handkerchief and picked up something that was lying next to him. するとジンは厳しい顔つきになった。それは誰です？バーの入り口の隣に飾ってあった花瓶じゃないか。Isn't that the vase that was next to the entrance of the bar? 一体どうしてこんなところに what is it doing here? これよく見てみろよ。No, look at this carefully. ジンはそう言うと花瓶を俺たちの目の高さに持ち上げた。As Jin said, as he elevated the vase to our eye level. 花瓶には赤茶色い液体が染みついていた。The vase had a brownish red liquid on it. 俺と篠崎さんはそれを凝視した。篠崎さん and I stared at it. 5秒ほどで俺と篠崎さんはそれが何なのかを理解した。Within about 5 seconds, 篠崎さん and I figured out and realized what it was. これは血か。This is blood, isn't it? めくられたテーブルクロスに血の付着した花瓶。
バーで殺された風間さん。バカな。風間さんを殺したのは浅野さんなのか？ The tablecloth that was gone, the vase with bloodstains on it, Kazama-san that was killed in the bar, and can it be that it was Asano-san that killed Kazama-san? Lounge に戻ると時刻は16時ちょうどだった。When we went back to the lounge, it was exactly 4 o'clock. 俺は花瓶とデジタルカメラをテーブルに置き、みんなに状況報告をした。I put the vase and the digital camera on the table and told everybody what was going on. というわけで、風間さんは何者かに小道具を鈍器のようなもので殴られていたわけですが、その鈍器と思わしきものが厨房にあった浅野さんの遺体のそばで発見されたんです。So this is what happened. Kazama-san was being killed by somebody, and it looked as if he was attacked from the back and was beaten up from the back. But it was the thing that looked like killed Kazama-san was lying right next to Asano-san's dead body. ちなみに浅野さんにかかっていたテーブルクロスはめくられていました。And the tablecloth that was supposed to be over Asano-san was also gone. その鈍器がこの花瓶か？ You're saying that this is the weapon that、the vase was the weapon to kill Kazama-san? はい。よく見ると血と思わしきものが付着しています。Yes, if you look closely, there is something that looks like blood on it. みんなはしばらく花瓶をじっと見つめていたが、血を確認すると怪げそうな表情で俺を見てきた。じゃあなんだ、風間くんを殺したのは死んだはずの浅野さんってか？ So what are you saying? Are you saying that whoever killed Kazama-kun was Asano-san that was supposed to be dead? 瀬戸川さんは鼻で笑いながら話した。いえ、そうは思っていません。No, that's not what I think, I answered 瀬戸川さん。おそらく犯人がそう思わせるために仕組んだ罠だと思います。I believe that's what the criminal, the murderer, wants us to think. The unsub wants us to think. そうだ、あれだけ体を刺され、まだ生きているはずがない。No, it's true. It can't be that he's still alive after being stabbed so much. 浅野さんは確かに死んでいた。浅野さん was truly dead. 死んだ浅野さんが蘇り、風間さんを殺すなどといったゾンビ映画のような話もあるわけない。There can't be that Asano-san、came back to life just like in those zombie movies. 風間さんを殺した犯人が皆を錯乱させるためにわざと置いたに違いない。It has to be that whoever killed Kazama-san decided to place it there so that he or she could、make us get confused. そっか。それもそうだよな。No, you're right. ところでそのデジタルカメラは何だい？ And by the way, what is that digital camera? これは風間さんのポケットに入っていたデジタルカメラです。This is what was inside Kazama-san's pocket. なるほど。それが彼が残した手がかりかもしれないわね。That might be the hint that he left for us. ゆずきの言う通り、彼が残した手がかりかもしれなかったため、俺たちはデジタルカメラを確認することにした。Just like Yuzuki said, there can be that there's hints left for us, and so we decided to look into the digital camera. デジタルカメラの中には写真が2枚保存されていた。Inside the digital camera lie 2 photos. どちらもバーの割れている窓の写真だった。Both of them was a picture of the broken window at the bar. ん？一枚。ちょっと待って。We all have to check this, okay? 皆さんこれちょっとちゃんと見といた方がいいみたい。ちょっとお水飲みます。I'm gonna drink water. 1枚目は彼が最初にめぐみさん、ゆりさんと浅野さんの死体を発見した5時30分に撮影されたもので、The first photo was taken at 5:30 a.m. when Kazama-san、went with めぐみさんand ゆりさん to check on Asano-san's dead body first and 2枚目は彼が昼食後にもう一度バーを見に行くといった直後の13時23分に撮影されていたものだった。
The second photo was something that was taken at 1:23 p.m. after lunch when he went to the bar himself. これが彼が残した手がかりなのだろうか I wonder if this is the clue that he left for us. The only thing that I see is the fact that the hinge is different. 私が見えるのあれなんですけど、この取っ手、窓のなんていうの取っかかり取っ手回ってる。しばし考えてみたが、写真から犯人につながるヒントは浮かんでこなかった。I tried to think, but I couldn't think of a single hint that would lead us to the criminal. この2枚の写真を見続けても特に進展はなさそうだったので、俺は話題を変えることにした。I didn't feel like there was anything different that we could see from these photos, so I decided to change the subject. 何だったんだろう。まずは犯行時刻を絞りましょう。Let's decide and let's think about when both murders happened. 最後にwhen Kazama-san's murder happened. 最後に風間さんと会ったのはめぐみさんとゆりさんで間違いないですか？ Was it めぐみさんand ゆりさん who met 風間さん at the end? 彼女たちは小さくうなずいた。Both of them nodded. ちなみにそれは何時頃でしたか？ and when was that? 私たちが風間さんと別れたのは1時15分頃で、13時15分頃でした。When we left 風間さん was about 1:15 p.m. それ以降に風間さんと会った、もしくは風間さんを見かけた方はいませんか？ Is there anybody here who saw 風間さん after that time? 誰もこの問いに反応しないのを見ると、13時15分以降、風間さんは誰とも接触することなくバーに向かったということになるため、犯人は風間さんと接触せずに彼を尾行し、彼がバーに入ったのを確認してから犯行に移ったのだということになる。Considering the fact that nobody responded to us, Kazama-san did seem to not meet anybody after 1:15 p.m. and headed to the bar, which also makes the criminal, the murderer, going after Kazama-san, after it not running into him, and checking and making sure that he went into the bar and ended up killing him. あるいはこの中の誰かが犯人で風間さんと接触していないと嘘をついているかだ。Or it can be that one of us is a criminal here and the unsub here and is telling us that is lying to us about meeting 風間さん。風間さんがバーに向かうことを知っていた人は他にいませんか？ Is there anybody else who knew that 風間さん was heading to the bar? これに対しても名乗り出る者はいなかった。Even to this, there is nobody who came out saying that they had. 話をまとめると、風間さんはめぐみさん、ゆりさんと別れた後、13時15分にバーへ向かい、13時23分に写真を撮影。Collecting all the information, 風間さん、left めぐみさん and ゆりさん at 1:15, headed over to the bar and took the photos at 1:23. そして俺とジェンがチェスを終えた、14時15分頃にめぐみさんが風間さんの姿が見えないことを俺たちに伝え、俺とめぐみさんがバーに行った結果、風間さんの遺体を発見。And while Jin and I were finishing up playing chess around 2:15, めぐみさんcame to tell us, well, めぐみさん told us that she hasn't seen 風間さん in a while, and when excuse me. なんかもうずっと熱中して読んでたけど、普通に喉痛くなってきましたわ。I didn't realize how much I have been reading. I didn't realize how thirsty I was. And when Megumi-san and I headed over to the bar, we found Kazama-san's dead body. チェスを終えてから俺とめぐみさんがバーに到着するまでにかかった時間はだいたい15分ほど。つまり死体を発見したのは14時30分くらいになります。It was about 15 minutes that Megumi-san and I ended up at the bar, which means that it was probably about 2:30 that we found the dead body.
ということは犯人は風間さんが写真を撮影した、13時23分から俺らが死体を発見した14時30分の約1時間もの間に行われたということになりますね。2倍量も読んでますもんね。確かに、べらぼうに読んでおりますわ。which means that Kazama-san was probably killed within that 1 hour time period between 1:23 when he took the photo and 2:30, which was the time that we found his dead body. 特に異論は出なかったので、皆も犯行時刻はそんなものだと認識しているのだろう。Nobody really came and told us anything else, so I'm pretty sure everybody else thinks of the same thing as to the time of when this crime happened. では次に1時23分から、13時23分から14時30分の間、皆様がどう過ごしていたのか一人ずつ聞かせてください。Now, if you could tell us one by one what you were doing between 1:23 p.m. to 2:30 p.m. ダクさんごきげんよう。We're trying to now figure out who's the criminal of the 2 murders that happened. アリバイ調査ってわけだな。So you're gonna look check our alibis. はい。これを確認しないことには何とも言えないので、Nothing is gonna start unless we start thinking and checking. というわけで、言い出しっぺの俺から時計回りに話すことにした。Which led to me, the guy who started all of this, to start and to go around clockways. 朗読量やばい。やばい。まあ、気をつけないと喉やるんでね。今夜はちゃんとマスクして寝ます。俺とジンは昼食後、ラウンジでずっとチェスをしていました。ジン and I, after lunch, has been staying here at the lounge and played chess. ちなみにチェスを終えたのは14時15分です。By the way, it was around 2:15 that we finished playing chess. その後、めぐみさんから風間さんが見当たらないと聞き、俺はめぐみさんと一緒にバーを確認しに行きました。After that, we heard from Megumi-san that Kazama-san wasn't here, was nowhere to be found, and we, Megumi-san and I, went to the bar to check. するとバーには風間さんの遺体があったというわけです。And that is when we found Kazama-san's dead body. めぐみさんと2人でバーに向かったの？ So you went with Megumi-san to the bar? 音羽さんは不思議そうに尋ねてきた。音羽 asked. はい。その時ロビーには俺とジン、めぐみさんとゆりさんの4人がいました。Yes. At that time at the lobby was me, Jin, めぐみさん、and ゆりさん、the 4 of us. 風間さんがバーにいるかどうかはわからなかったので、2人1組に分かれ、バーと他に思い当たりがある場所をそれぞれ調べることにしたんです。I wasn't sure if Kazama-san was at the bar or not, and so we decided to split into two. And to go look around places that Kazama-san might be, including the bar. 俺とめぐみさんはバーへ行くことにしたんです。めぐみさん and I ended up going to the bar. なるほどね。そうすると、君は隣の彼とずっとラウンジに一緒にいたからアリバイがあるということかな。I see. That makes you and the guy next to you, Jim, being here together at the lounge, which gives you a pretty solid alibi. そういうことになりますね。Well, yes, you're right. アリバイがある。この言葉を言ってもらえただけで肩の重荷が下りたような気持ちになった。As she said that we have an alibi, it felt as if a ton of bricks were lifted from our shoulders. いや、みおりさんが言っていたように、彼らが共犯だっていう可能性もあるから断言はできないぞ。No, just like みおりさん said, there is a possibility that they are both criminals, so you can't really decide on it. おっさんの一言で束の間の安らぎは終わってしまった。俺もメイドとほとんど同じだ。No, I'm the same with maid. チェスを終えた、14時15分を少し過ぎた頃にめぐみさんから風間さんのことを聞いたんだ。It was around 2:15 p.m. that めぐみさん told us about 風間さん。そうして俺とゆりさんはまず3階にある風間さんの部屋に行ってみたが、ノックしても返事がなかったので、二手に分かれる前にめぐみさんから借りたマスターキーで部屋を開けたんだ。And ゆりさん and I went to the room of Kazama-san on the third floor. We knocked, but there was no answer, so we tried to open the door with the master key that we got from Yuri-san before we started to look around. しかしそこには誰もいなかった。And then we found nobody there.
次に3階から降りて2階と1階のトイレを調べに行ったが、そこにも風間さんはいなかったんだ。Now we headed over to the second floor and the first floor bathroom, but we couldn't find him there either. そして1階に降りてきたらメイドとめぐみさんに会い、メイドが急いでみんなをラウンジに集めてほしいと言ってきたんで、ゆずきを呼びに行ったわけさ。And so when we came down to the first floor, we met Meido and Megumi-san once more. And since Meido told me to try to collect everybody to the lounge, that's when I went to call Yuzuki up. ジンが話し終えると、バトンがユズキに回った。Once Jin was done explaining himself, it was Yuzuki's turn. 私は昼食後緊張のせいか気疲れしてしまって自室に戻り休んでいました。After lunch, I feel like I was probably really tired from all the stress and the nervousness, so I went back to my room and slept. その後、ジンが私の部屋に来るまで一度も部屋から出ていません。From then until Jin came to my room, I haven't gone out of my room a single time. ゆずきは話し終えると隣の河本さんに視線を送った。Once Yuzuki finished talking, she looked at 河本さん that was sitting next to her. 私と明美は昼食後、自室に戻り、そこで30分ほど一緒に過ごした。明美 and I, after lunch, went back to our rooms and spent about 30 minutes together. そして、私は妻と部屋にいる間、フロントに電話をかけ、バスタオルとトイレットペーパーを持ってくるように頼んだんだ。And while my wife and I were in the room, I called the front desk and asked them to bring us bath towels and a toilet paper. その後部屋を出たのが確か13時40分だったか。And I think it was about 1:40 that I left the room. What? Wasn't it 1:30? Well, I don't know. I'll think about it later. I thought something was off. ちょっとあれと思ったんですけど、まあ後で考えます。昨日は浴場を利用しなかったからそこに行きたくなったんだ。I happened to use the public bath yesterday, so I wanted to use it. それから私は浴場にしばらくいて、上がった後、部屋に戻っていたらメイド君とめぐみさんにすれ違ったな。あ、そういうことね。After that, I was in the bath for a while, and once I was done with that, when I was trying to go back to my room, I saw Meido and Megumi-san. 何やら急いでいたんで事情は聞かなかったが、まさかこんなことになっていたとは思ってもいなかった。They looked really busy, and so I didn't really ask them what was going on, but I didn't even think that something like this was happening at the back. 河本さんはそう言うと明美さんにバトンを回した。As 河本さん said so, he turned over to 明美さん。私は昨日浴場を利用したので今日はシャワーでいいかと思い、夫と浴場へ行くことはなくずっと部屋にいました。I used the public bath yesterday, and so I told myself that a shower would be enough tonight. And so I didn't go to the big bath with my husband, and I stayed in the room all alone. その後、ゆりさんがラウンジに集まってほしいと部屋に訪ねてきたときに、初めて部屋を出たんです。And when Yuri-san came and asked me to come to the lounge, that was the first time that I left. 明美さんはやけに落ち着いた口調で話していた。明美さん sounded very calm for some reason. これが彼女の話し方なんだろうか。I wonder if this is the way that she simply talks. 彼女は話し合いでめったに口を開けなかったので、これが素の話し方かどうかよくわからなかった。She doesn't really open her mouth in our meetings, and so I couldn't really tell if this is the normal way that she would talk. ジョーさん、こんばんは。Well, we shouldn't be too happy. 2 people were just killed. We're trying to find out who's the murderer is. 私は、13時15分に風間さん、ゆりさんと別れた後、まず2階の食蔵庫に行きました。寮だって、食料庫に行きました。At 1:15 p.m., when I left Kazama-san and Yuri-san, I went to the food storage on the second floor. そこで食材をいくつか取ってきた後、再び食堂に戻り、厨房で夕食の仕込みをしていたんです。
After bringing a few food supplies from there, I went back to the restaurant and started to prepare for dinner in the kitchen. こうして5分ほど経った時、映画部屋のスクリーンが映らないとみおりさんと琴葉さんが私の元に来たので、私はそれを直しに2人と共に映画部屋へ行きました。And after about 5 minutes, みおりさんand琴葉さん came to me telling me that the screen at the theater room wasn't working, and so I went with them to the theater room in order to fix it. それが終わると私は再び厨房へ戻り、夕食の仕込みをやっていました。Once I was done with that, I went back to the kitchen and started preparing for dinner once more. しかし、いくら経っても2階の清掃しているはずの風間さんが食堂へ清掃に来なかったので2階を見回りました。But even though I waited for a long time, Kazama-san, who was supposed to be cleaning the second floor, didn't come, and so I went around looking around the second floor. そこで廊下で再びみおりさんと琴葉さんとお会いいたしましたので、私はお二人に風間さんが映画部屋に入らなかったかと尋ねました。And while I was going around, I saw Miori-san and Kotoha-san once more in the hallway, so I asked them to if they saw Kazama-san go into the theater room. するとお二人は映画部屋に入った時から誰もいなかったし、入っても来なかったですと言ったのです。But when I asked them that, they told me that nobody came into the theater room since the moment that they went in. There was nobody there to begin with either. それで私は3階にある風間さんの部屋に行き、ノックを何度かしてみたのですが、反応がなかったので不安になり、ロビーにいたゆりさんの元へ行き、風間さんを見かけなかったか確認しに行きました。Once I was done with that, I went to the room on the third floor of Kazama-san's room on the third floor, knocked on the door a couple of times, and felt worried that nobody was answering. Went to Yuri-san, who was in the lobby, and asked her if she has seen Kazama-san or not. その後、メイドさんとバーに入り、めぐみさんは最後まで言わずに首を振った。After that, I went into the bar with maid, and Megumi-san stopped there and said nothing more, but instead started shaking her head. 彼女の会話、午前中からずっと推奨していた。You could tell that she was exhausted by her facial expressions. それもそのはず、音だけではなくスタッフまで殺されたのだ。I mean, it is not something that we can be so, surprised about. It was not just her husband that was killed, but also her staff. こんな状況でも支配人の妻、ペンションスタッフの代表者として立ち振る舞っているけなげな姿に、俺は胸が締め付けられるような思いになった。I felt as if my heart was going to explode seeing her trying so hard after her husband being killed as the head of the villa staff, trying to act normal and gracefully.私は、13時15分に風間さん、めぐみさんと別れた後、2階食堂前のトイレを10分ほど利用しました。At 1:15 p.m. after separating from Kazama-san and Megumi-san, I used the bathroom on the second floor in front of the restaurant for about 10 minutes. その後は内線電話の対応などフロントの仕事に取り掛かるため、ロビーへ降り、めぐみさんがいらっしゃるまでずっとそこにいました。After that, I stayed at the front desk in order to work on things like answering the hotel phone, and so I went down to the lobby and I was there until Megumi-san came and found me. フロントに着くと先ほど河本さんがお話しされた通り、彼から電話を受け取り、私は河本さんの部屋にバスタオルとトイレットペーパーを届けに行きました。Once I went down to the front desk, just like Komoto-san explained earlier, I got a phone call from him, and so I went to give him a towel and a toilet paper like he asked me to. 電話を受け取ったのは確か13時26分でした。I believe it was 1:26 p.m. when I answered the phone. 何時にどの部屋から連絡があり、何を届けたのか記録しておりますので、時間に間違いはありません。We write everything down, including what time and who called, and what we delivered instead, so there shouldn't be a single mistake in the timeline of this.
めぐみさんが来て風間さんがバーから戻っていないことを知った後は、ジンさんが話していた通り、私と彼で1階と2階のトイレを調べに行きました。Once Megumi-san came, and once Kazuma-san turned out not to come back from the bar, just like Jin-san was explaining, him and I, Jin-san and I, went to the bathroom on the first and the second floor. I was just talking without thinking. すいません皆様、私今ね、本当に何も考えないで、半分覚醒して寝た状態で話していたんですけど、変なこと言いました。Did I say anything weird? I got to make sure that I didn't say anything weird. はあ。皆様、私ちょっと眠いかも。I might be pretty sleepy. Sorry, let me drink some water. I at least want to figure out what everybody else was doing. なんか皆さんがこの時間帯何してたかは気になりますからね。EP。僕はもともと朝風呂派なので朝に浴場を利用するつもりだったのですが、状況が状況でしたので昼食後に行くことにしたんです。I'm originally a morning shower person, so I was planning on using the big bath in the morning, but since the situation happened, I decided to go after lunchtime. ずっと一つのことに集中すると眠くなるかもね。確かに。気づき。僕は昼食後食堂を出ると一旦部屋に戻り、着替えなどを持ってからそのまま浴場に直行しました。After lunch, after I left the restaurant, I went back to my room, got my change and everything, change of clothes and everything, and headed over to the public bath right away. 浴場を出た後は自室に戻り、昨日撮った写真をじっくり鑑賞していましたよ。Once I was done with that, I went back to my room and was looking at the photos that I took. 篠崎さんが話し終えると、みおりさんがすぐさま話し始めた。Once 篠崎さん was done talking, みおりさん started to talk. 私と琴葉は昼食後、映画部屋に行ったわ。琴葉 and I, after lunch, ended up in the theater room. でも20分くらい映画を見てたら故障したのが画面が急に映らなくなっちゃって。But when we finished watching about 20 minutes, maybe it was broken or something, but the screen just stopped showing us things. それで食堂にいためぐみさんを呼んで直してもらったの。And so that was when we asked Megumi-san who was in the restaurant to come and fix it. 修理は確か10分ほどで済んだわ。I believe the fixing took only about 10 minutes. その後映画鑑賞を再開して一本見終わって部屋を出たら私たちはまためぐみさんと会ったの。And once we were done watching a whole movie, and once we left, we saw Megumi-san once more. その後は部屋に戻ったけど、メイドくんとジンくんがラウンジに集まってほしいって言ったから来たからラウンジに向かったわけよ。After that, we went back to their room, but since Jin and Meido told us that we should come to the lounge, we ended up heading to the lounge. よく頑張ったら眠くなってくるに決まってるでしょ。確かに私頑張ってるから。いやでもね、めちゃくちゃ気になる。ここまで来たらほんと気になる。私もみおりと同じ。I'm the same with みおり。昼食後すぐにみおりと映画部屋に行って映画を見たわ。I watched a movie with みおり、at the theater room. 映画を見終わった後部屋に戻ったけど、みおりの言う通り彼らがラウンジに集合してほしいって言ってきたからラウンジに向かったの。Once we were done with the movie, we went back to our room, but just like Miori said, since the boys, told us that we should come to the lounge, we headed over to the lounge. 琴葉さんが話し終えると、最後のバトンが瀬戸川さんに回った。Once 琴葉 was done talking, it was 瀬戸川 's turn. 昼食後は部屋で1時間ほど過ごしてから浴場に向かったよ。I spent about an hour after lunchtime and headed over to the bathroom. 浴場に入ると篠崎くんがいたんでしばらく一緒に使っておしゃべりをしたんだ。Once I was in the bathtub, I found 篠崎くん there, so we
We soaked in the bathtub together and talked a little bit. 彼が出ていった後も僕は湯煎に使っていて、僕が出た頃に河本さんが入ってきたね。I was in the bathtub and even after he left, Shinozaki-kun left, and it was about the time that I left that 河本さん came in. 浴場を出た後は自分の部屋に戻ったよ。Once I was done with that, I just simply went back to my room. その後はめぐみさんが2階の人たちにラウンジに集まるように呼びかけていたからここに来たわけさ。めぐみさん、after that came around the people, the residents of the second floor, and told us to come to the lounge, and so that's why we ended up here. 瀬戸川さんの発言に篠崎さん、河本さん、めぐみさんたちがうなずいていた。Listening to what 瀬戸川さん said, 篠崎さん、河本さんでめぐみさん started to nod. おそらく彼が話したことは事実なのだろう。I guess I should say that what he is saying is the truth. 何か分かったかい探偵さん Did you figure anything out, detective? 全員のアリバイを一通り確認すると河本さんが皮肉っぽく言ってきた。河本さん said so, as if he was telling me an irony or being sarcastic once we were done with checking everybody's alibi. いいえ、今の話を聞く限りでは No, as, from what we know, no. 俺と一緒にいた人以外全員アリバイが薄いと言いたいのを耐えた。I tried to hold back the fact that I think that nobody has a good alibi instead of Jin who has been here with me this whole time. 俺らにしてみてもゆりさんがロビーに来るまでの間、ここにずっといたということは証明できない。But even for us, we can't really prove the fact that we have been here this whole time, until Yuri came to the lobby. さらに言うと正直この中に犯人がいるかどうかということは半信半疑な状態だった。And also to be fair, I wasn't really sure, if the criminal really was among us, here among us. ずいぶん前に話していたことを蒸し返すようで申し訳ないのですが、本当にこの中に犯人がいるのでしょうか？ I am truly sorry for bringing back the past and the things that we have talked about earlier, but are you sure that there's a criminal within this group? 明美さんが突然口を開き、鋭い質問を投げてきた。明美さん all of a sudden opened her mouth and asked us a really severe, really important question. 彼女は続けて話した。And she continued on. あなたは風間さんが犯人の手がかりを掴んでしまい、口封じのために殺されたのだと言っていましたね。You said that, Kazama-san has lost the important information about the criminal and was killed in order to hide that information. Oh shoot. Okay. I'm gonna wait for her to say. ちょっとあけみさんが終わったら私寝ます。今完全に飛んでた頭。I'm gonna finish reading what Akemi-san says, and I just want you to know that I'm going to bed because I realized just now that I wasn't thinking anything. I honestly don't remember what I was saying. Excuse me. その場合、ジンさんが言っていた通り、風間さんを殺した犯人と浅野さんを殺した犯人が同一人物、あるいは共犯の犯行ってなることになるわけですが、これがどっかに潜んでいる殺人鬼による犯行だった場合、私たちが犯人ではないですよね。Just like Jin-san said, there's a possibility that there's one criminal who killed both Kazama-san and Asano-san, but also a possibility that it was done by a little group of people. If this is a work of a criminal who is actually still hiding around, we have nothing to do with this, do we? この犯行が内部犯か外部犯によるものなのかまだわからないのでしょう。You still can't even determine if this was done from the inside or out.
それなのに私たちから疑うのですか？ And you're still saying that you're gonna not believe in me. Okay. 皆様ちょっとこれ以上眠気が来る前に大変申し訳ない。寝ます。I am truly sorry. I need to sleep. めちゃくちゃ何も覚えてない。Shoot. I remember the plot. I just simply don't remember any of the translations that I've done. ちょっとなんか、今やった翻訳一つとして覚えてないからかもしれない。意味がない。で、あれ待って。What did I just say? 待って、今なんか言った。今なんか言ったけど、今ちょっと寝言に近かった。Sorry, I know I just said something that was almost like a sleep talk. ちょっと待って。待って。Did I say something weird? 待って、私今なんか言っちゃいけないこと言った見バレにつながるようなことみたいな。Wait, did I just say something that would have people dox me or something? 大丈夫？やばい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 。もうこういうことあるから眠いと。待って、本当にわかんない。Shoot. I was like gone. No, you're safe. Okay, okay. よし。Don't worry, 弱さ。いや、寝ます。ちょっと、やばい。なんと、I swear I'm gonna dream about a murder mystery tonight. 絶対これ夢に出てくる。睡眠は大事？睡眠は大事。Okay, you're right. 睡眠は大事ですね。Well, we'll end here. お疲れ様です。すいません、本当に。I'm sorry, I can't believe that I was like this, half asleep. ごめんなさい、こんなに、なんか、こんなにこんなになんか寝ちゃうなんて思わなかったから。はい。ではね、あの、ではではでは、ではでは、time to sleep。ですね、明日なんですけれども、すいません。またサムネイルじゃない、待機場を作りますけれども、明日は、ホラー映画の同時視聴、台湾映画の受賞を見ます。Again, little advertisement. Tomorrow night will be a watch along of a Taiwanese horror movie called what was the name again? ちょっと待って。Called Incantation. It is available on Netflix, I believe. ネットフリで見れるのでね。よろしければ一緒に見てください。We'll start the stream at 10 o'clock. 明日は、10時に配信を始めます。で、せっかくなので来週このゲーム続きします。Sorry that I couldn't finish this game during Halloween season, but I need to figure out what happened, so we'll continue on with this next week. なんで、来週ね、続き。Just to reconfirm, you never said anything weird or 見バレ。Okay, okay, good. よかった。ちょっと皆様、最後にね、ご挨拶をして終わらせてくださいませ。どっからにしようかな。デルフィナさんからにしましょう。デルフィナさんありがとうございました。ごきげんよう。アレイさんありがとうございました。ごきげんよう。天城さんもごきげんよう。ありがとうございます。Thank you for confirming that I didn't say anything weird. アレックさんもごきげんよう。Thank you for being here. ダックさんもありがとうございました。睡眠とってきます。カイさんもありがとうございました。I'll tell little lady that you said good night. Sirius さん、go get rest. I will. ありがとうございます。セラさん、バイボーイってことそれ。バイバーイってことバイバーイ。はい。Thanks for the stream. Have a nice rest. Thank you so much. Okay. Anybody else? 他にいらっしゃいますかね Maybe I'll wait 5 more seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Thank you so much for being here again now. See you tomorrow. 皆様ありがとうございました。それではまた来週。バイバイ。来週じゃない、明日。ダメだ。not next week, tomorrow. Bye.